อาตมามีเรื่องราวក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងយកមកនិទានថានិទានទៅចុះខ្ញុំកុំច្រឡំជាមួយនឹងពាក្យខ្មែរពាក្យខ្មែរយើងកាលណាប្រើពាក្យថានិទានឧទោហរណ៍គេប្រឌិតរឿងអគុយៗទៅសេះរឿងមួយអញ្ចឹងណាក្នុងកតិអបរំកតិកំសានកតិដាស់តឿនស្មារតីអារឿងដែលប្រឌិតទាំងស្រុងខ្មែរយើងយកមកនិយាយថានេះជារឿងនិទាន ប៉ុន្តែពាក្យថានិទាននេះខ្ញុំដឹងថាពាក្យនឹងមកពីណាដែលក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងក៏ប្រើពាក្យថានិទានដែរវាអាចថាខ្មែរយើងយកពាក្យនឹងមកប្រើក៏ថាបានដែរប៉ុន្តែប្រភពនៃពាក្យថានិទាននឹងគឺនៅក្នុងបាលីនៅក្នុងបត្រៃវេដកនិទានមិនមែនរឿងប្រឌិតទេញោមនិទានណានិទានមានន័យថាហេតុព្រឹត្តិការណ៍ដែលវាកើតរួចហើយប៉ុន្តែត្រូវបានកោះរំលើងយកមកនិយាយម្ដងទៀតឬសារជាថ្មីគេហៅថានិទាន ตอนนี้ในขนมวัฒนานุกรมขมายธรรมะก็มันบานกำหนดในอายุกรุ๊ปเนี่ยทำไปประกอบได้สายตาโยมเกิดแต่จ๊อกหมายยังนิตเตียนนั่งปัจจัยทลอบแต่จำนำการได้ครูในเคมีเดือนนิตเตียนนั่งมันได้ท่าเรื่องเอาไว้ได้กี่นิปุ่นหลังนะเรื่องนิตเตียนในขนมวัฒนานั่งมีนปิธานิตเตียนได้ขมายยังประหารจะโยปิโนมาปราบปนิตเตียนในขนมวัตรัยเบ็ดอ่อนนะมันเป็นเรื่องวัดได้ ព្រឹត្តិការដែលធ្លាប់ការរួចហើយគ្រាន់តែត្រូវបានលើកគាត់រំលឹងយកមកបង្ហាញសាទៀតគេហៅថានិទានតោះណាអ្នកក្នុងពេលនេះអាត្មាមាននិទានមួយអញ្ចឹងមាននិទានមួយនិទានក្នុងពុទ្ធសាសនាណាមិនមែនរឿងប្រឌិតទេជានិទានមួយជារឿងដែលធ្លាប់មានមកយូរហើយហើយយមអ្នកស្ដាប់ហ្នឹងថាយើងជឿជាក់ដូចមិនដាច់បានថារឿងនឹងជារឿងពិតណាអារឿងជឿជាក់ឬមិនជឿជាក់កុំតាន់យកជាបញ្ហាឯងយម สำคัญในตรองทาจำเบอร์เปเดธมาในยิมปีคลำซานในนิตเตียนนังเฮาตายยิงตัวบานเจียไว้ประต่อพิญญุสดาปิจานาจำยงกุณนอทาตาวิอัยเตอรูเตจิรุงปดอดนะในขนมปุตตะนาในเมียนนิตเตียนมวยได้ประสามปุตต้องปองบานเลือกปีคลวนไอเปียนตะการบอปอนต้องทลอกกาเจียสดัดมาอองได้การน้องกาเจียสดัด ปฐมปฐมดมโบงเก็บงอนเรือแผ่นใดปีนั้นมีในทำไมเตยงมีในทาแผ่นใดวิมีนกาจับกับนาบอกเวียปีไงนาปีไงนาบอกยงใบตะซูงไงแค่นะตัวใบตะเวียเจียซักโฮมอาชลอยบานเนี่ยวิมีนกาจับกับนาบอกเวียกาจับกับนาในขนมตีนี่จ้องในยีวิปีนาบอกจ้องในยีอัมปีทวีปหรือแผ่นใดบอกเยอะนั่งได้ลำน้อยพอได้ชีวิตยงยงแผ่นใดเหม็นการโมดยยง ปูนเดอัดเนี่ยนะว่าสอกสอกมวยวิบัยปูนเดอัดมาเพลทเฮาอย่างเดียวเมย์โดนยมลุนกรอบลุนยังมาเพลทเฮาอีตะมอลมอลอย่างเดียวเนี่ยยมเมย์จำนายเป็นลุนจำมาเพลทก็เฮาอย่างเดียวเวียนตำหนักกาบอกเวียนเวงชงายหายปลาเปลือยอยู่นะเปลือยเวียนกระปงตะกอกาดนั่งก็เมย์ไม่ได้ทำจิตวิสัตมีในขนมปีนลงได้ เวียนบัญชีเรื่องกับบางเต้นในยมยมเบอร์บัญชีสะสมทางไหนได้เก็บสอบสายมือเลยนะหกคลาสเมียนตำนากาจับดาวกอการคลาสเตียกระโปรงตายวีวอดเตอร์โรคซัมปเตียในชีวิตไม่ในท่ากระโปรงแตงรุมเกลรุมเกลรุปเรียงบ่เวียนนั่งดามใบน้อยพอดอชีวิตปันใต้เวียตอนกรุบกรอนตอนเป็นหลิงไอคลาสเตียคือผู้แพนได้เยอะหนึ่งตัวมองคลาสเตียน้องตีในท่าจองเยอะแพนได้เยอะเนอะ เวียนมีนซัมปเตียรวยเฮาบันไดทาเวียนน้อยพอได้จีบรวยเฮาเคยปุ่ยยืนรู้การแต่ทวีปคลาสรู้ไม่การยมยมโยลเปียไว้เดธมาใหญ่โยลปีเดธมาใหญ่ทวีปคลาพบคลากำปองแต่จับดาวอัดอำนอยพอได้จีบรวยเตะกระดาวแหงหรือกรมตรำไทยจีกรมนอในรูปเทียนมีนดมทมอุสมานอะไรอย่างนั้นนะคลาสเตอร์กูสาวได้ตะเกาะ ปุ่มตอนน้อยพอได้จีบเตะมันได้ตัดเทียบตั้งบูนอัดตัดได้เพลิงจอนวิอัดตอนสหการเนี่ยล้ออัดตอนกรุบกรวนได้จิตตีตั้งนอนเหมือนมีนกำนาเตะไอคลาสเตียเวียจับดาววิวอัดเตอร์โรคซัมปตีหอยมีในทวีจัดหนึ่งไอเนอร์บานหอยอย่างนั้นนะยุ่งไอคลาสเตียคือสมัยเยาว์บอกยืนหนึ่งบอกไงกระโปรงแต่ซัมปตีให้นั่งยุ่งเคยเนี่ยตัดได้เพลิงจอนั่งน้อยพอได้จีบเคยปุ่ยยืนเก่าเตะ ปู่ยังรู้บ้านเนี่ยจบบทรวบเรียนชนะมนต์ปู่ยังรู้การอดอดเลย
hơi nâng rộp liên cho năm to tôi mục tiết phụ dương rụt cả đấy có ọt này toàn đấy bàn thì gì rụt đáp cái lô nhôm nam đang luôn hai đấy nó vừa trời tu hai nhé vừa trời tập bay vừa trời tập tu hai men dòng lâu tên này nhung nhóm bờ dương dây lý như là dương dây tụ muốn thắt cho rộp liên cho năm rộp rồi liên cho năm tôi mục tiết ta phụ dương rụt cả ọt ọt cho áp thì muốn rộp liên cho năm tiết phụ dương rụt cả đấy ọt tiền và tay được non bền đấy này được non bền đấy phụ dương đủ cả mình thấy dương cái miền sạp xây xây đủ cả nữa tụ được sạp nó về chết thật lẹp lư cả đấy về nhưng phải đáp với toàn nè nhưng phải đáp với toàn nè tham ăn cái bông tai chặt đam tầm nào đam tông tinh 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 đã bày châu rương nữa ạ ụt đặt sơn an đi dây hai phò sọt ọt miên ao chưa tì và sắt bao nhiêu sắt đạp tới thấy cả đấy hai phò là gần à tôi dọc bán có mình chỉ bán hà còn tay rương can để gì ao từ tua giờ đòi mình prap hết phó cửa miền tây mình mềm chỉ cô can ông phụ này lại nè thầm má có bông tay chong để gì thà thuyết tầng o nơi non lốn nữa kha mình hôm nay phó đòi chỉ vấn đề nhung mưa phục bèn kia mưa nhung từ nơi cả đó phục bèn kia để mẹ rương đi tiếc đó nhung nhung miền đại mưa bị chia sắt lại đây ở nơi cá thì ở đó đang hàng bán này từng đêm pan đấy sỏi ai giờ này sạch tu đầy nông tiệt sao ở miền xa là chuyện tập tề rộng toàn khơi phong kỳ dân khâm tha đường rộng khơi nhà miền chuyện tập to tề ai cầm đao bẹt tận vinh từ tu lập cục còn thì tỉnh phật cầm đao bẹt tận từ tu ban tỉnh tu cái này là từ chuyện cọ giờ rồi lại là cái đao hai dạng từ u thó nè nhóm mà mình sẽ bảo lo tới đường phụ nông à nâng mà đây tha viết nói phật đạo chỉ bất tỳ chấm này dương nghệ nhung phục hành đây nè đại chỉ phục mùi nơi con non lồng họ đội kê đội ai đấy con non bận đà rộp liền rộp cào phục đó nè dương mấy miền nói phò đời chỉ vật nhung cất thà mình sọc sọc răng mó rồi răng bệnh nhung nhung cất thà sọc sọc răng mó này tăng bị ơi mó phản đây nó cua trong nơi âm nói phò đời chỉ vật răng mó này đội nhung bù đội nhung ba để thấy thưa rộp luôn mà phải thao chắc này đó thế nhung vì miền tầm nạ cao chặt đá đại mình nói phò đời chỉ vật vì miền tầm nặng ca cật đá cứ phụ dương dọn ngày nước đây nói phò đòi dịp vết miền bộ trả đòi phạm ón hơi nâng to từ mà nâng chỉ bảo màn sinh năm tiết tiền đá là mình nói phò đòi dịp vết đòn tiền đây là dương thì gì thả ca ca che phản đấy nè che cắp á vì miền phụ dương ruộng đòn nóng thì cũng phơi nhôm chia nhôm ruộng đòn nóng thì nhôm cũng phơi tháng che cắp mấy tên nó bạch phơi tên nhôm nhôm ruộng đó là nhôm tới dài dài này vì tràn liền tràn nam tiện này chẳng là nhôm tầm na đam tơ tham âu tầm na đam tơ nó trong dây thà pipe đại pan đây nó chặt đa miên nó nói phao đo chỉ vật chặt đa miên mà nô công toán đại chia sầm nô tha ta mà nô nó ngay mau bị nà này tham toàn sầu vậy công tài dây để lại nè còn là trong dây cắt con thì thà pipe đại pan đây nó nói phao đo chỉ vật để ai ở sạt miên chỉ vật ruột nới miên ruột chuyện chỉ vào ruộng nới nữa và bột ong dưa nó thọc cao chia mình luôn mình nè hai cái trời ban kề lược đồng cang ở tới chỉ sạch hai bột ong nó miên chmua tha mình nu rứ dừng hai tha mình nu xa rạ tam bộ vật sát mai của tha bạn bẹ bạt mình nu bộ dương từng lai nó rọt thắc sai ta lai đó bỏ đi chia ông nó bạn hai tha mình nu mà nô xa xa dương nó bà đây thay dương chỉ bùi bông rồi bọc bạc mà nô nó bàn hai thằng mà nô nè đó là nhóm nhóm scorpi mà nô này mà nô chỉ phía xa bà lấy sang giật cả đất nè để chỉ bùi bông nè để chọc xa xa lái cho môi nó bà bạc mà nô áo chứ mô thằng mà nô xa à đứng ca dô bò nè na tháng nhóm gần na nó bùi bông bọc xoa thế à sạch anh nè anh dô thầy nó cao mà bị xoa chẳng cho anh sạch anh cho và được nông bên đấy mà có là lược chùm này này ca dù khơi chùm này này ồ tà sản đại miền bóc tháp bộ dương mẹn cả bị xoa thế nhùm nhùm chìm một nốt nhùm cả bị mà nốt và là dùm nô dô than đẹp đa môn kê nơi lơ phàn đây ta quá trên là nà bộ bột ong dưỡng thọ bàn hạng tha cầm nà môi nóng bóng thọ bạc chế mà nốt hình như thọ bàn đối kia để ai nhắn ạ còn tại các ban mà nô phong khnien nô non sao mai nô lương đồng cang ở tới chỉ nè cục cầu bờ tê cái hai thắc sạc cái sa bà lấy nữa
bà prai prai tham mấy tôi nó sẵn prai tham mà chắc sai nhung bùa cà bị đam lao nắng việc miền là na lơ na thì bà dây tới việc miền là na cái lơ na na cục cơ đông na thì việc toàn miền bắc quan cục cơ đông lơ kia thì đó về giống mà nốt kế trời ca cầm nọ than là na cái rừng còn ba chuyện kế thì mua chặt lò thì bây giờ đằng thì bấy miền chưa thì thua nòng chặt cái cầm nọ chứ ao chui mưa ca khâu trời đó bao mà nốt phong kia được được coi sầm quan chẳng hạn rồi nơi mà đục bơi chẳng hạn rồi là cái nó bụng mùi chẳng hạn vô lấy dân phải ăn trời ban kỳ lư trời ban kỳ rư ao khai chỉ nẹt mưa ca khâu trời chấm bút nẹt sọc sầm ấy đúng hai cái ao nó bộ bớt giật vì xe nâng cái ăn đồ nhạt ao quạt nó ạ thả quạt rồi cho mình chẳng bạch thừa sai thừa chấm cài thế chấm ta cái thoại đó bà này cái hỏi ao đủ quạt hot núi nó ca mưa kì toán này nhá đó là kê chế thả ao bị chuyên bị đam ấy dân bó tôi mưa ca khó trời bằng cả miệt ra cục cơ đồng kê mó tầm nạ đàm tơ nó khôn ánh có chỉ nè cục cơ đồng kì tử hói cô miên bỏ vọt sạch cạt lại bán chỉ bị thả sạch sạch những phía xa máy tai bao chỉ bởi lấy vinh cả hai thả khát tỷ dịa rứ sát tỷ dịa mình này thả bộ nè mà chắc sai nhùng sạch sạch chắc sai thả tụi bây bây chìa ông dương nói bị đào nó có ông chắc sai để trong dây chẳng bộ rụp mình này thả mạch mình này thả miền là nam mà nè cả lừa phèn đây hay trợ ban bẹt cầm nó thả nướng trợ ta chỉ mà chặt lừa kế thì bị ở miền cho bạn chẳng nghe nhôm mờ mờ pe để dương cả một pi po mái nè tụ bay tháp đi chi ong dương nữa sạch ong dương sập ngay cả một pi miệt đà và ong cái đây nhôm cầu nè sạch cả một pi mái này nhôm vô tì rộn một tầm đặc điểm cả thay màu nó được cái nè tập điệp chua cái nè ta nè tăng ong nắng phai cái nè trong nè miền bẹt na cầm nọ đặc say mồi chỉ mồi thả nè trợ nơi bị lừa nè đấy miền đấy thì dù rộng trầy cái đây mình trầy tròn cái bố cái đây sẽ đạch cái nông vang cái đây và sẽ bày dương kết thoi cao về đây dương cao một tí bố mà đây để bà lạ đòi chiếm ngọt nhất hai một tùm riêng chua nế dạy nhung kết chế hai dịp hò lại ta là ná chiếm mà chá bó này nhôm dốc nè tổng ngọt nó một tùm riêng hoa nhôm xua là ná chiếm mà chá bó này là ná miền sất chương là ná ná cua cục cơ đông là ná thả ọt miền này à trong tầng năng hay đây chỉ hai chỉ phải tha bị đau bị miên là ná kế chỉ mà chắc là ná thì bị miên là ná thông lơ là ná kế chỉ mà lục bằng là ná thì còn tại đây xa ca ru nơi đây mình ban để gì khi nên tục môn việc bằng ca phê để nhẹ để nháy những việc trời tiêm tiêm bồ câu mà nét đại chân nào được non ca cũng đâu ao chuối mưa ca khâu trời hơi kia rơi không pi lại khăn tha tai nên nắng tình địa bàn ọt nên nắng chiều mà nô miên chưa thì thua non chật thì lục yên thế kia rơi chắc anh nhung bộ bọn này ca được sáu chứ này ta quật nó ngay miền chuột thì thoa ao bụi dương tục chặt bàn ọt ta quật nó chật ọt ta quật nó miền phep to su khnạc này ọt từ tua khâu trai nó càng nghỉ ọt kê rừng nhẹ anh chăng ao mà chui mờ ca khâu trai đói ao bộc bật sơn từ lơ quật lơ kền tết hai anh đồn nhà ao quật mình bay thơ sai thơ chấm cả còn thì chui mờ ca khâu trai bay chạy đào chừng rục bọc kê bàn này là na bẩm tiên là nát quật nó rò rường tầm nào bài nâng hai ban chỉ cá chỉ nè cục đồng cái hai thật sạch rứ khát để dễ luôn bộ bột ong dưỡng và ong thọc cá chia mà nu đại ban cục đồng kì chỉ bộ vật đại tầm bồn kì ai rương nâng nhôm sẽ đạp tới hai từ tua dọc ban rương một ban mình chia bằng hai này nhôm bàn tay dừng cật hai phao ta xong rụm ọt rồi cầm hộp hơi ọt chẳng nữa ta vì mình xong trong này nhôm đang bay ở nhôm ban vô làm pi rồi nó tham con để gì bằng cao chỉ sầm nô mùi tổ hạt nè gì luôn ấy bằng cao sầm nô ở nhôm tham bằng cao sầm nô cha tôi đây nhôm bằng cao tôi chọn sầm nô xua tha cho môn đồng bông này ca miền mà nước ta nè tặng con nó màu bị nà ô thôi bây giờ gì lên thả và chia sát tham màu bị xoa anh chưa định đau lại tham màu bị xoa cái đây màu bị cái đây nè màu bị đây đồ sơ đây màu bị lâm mưu nữa đây nhưng người ta đặt cao sầm nô tiết ạ cho dinosaur cái đây dinosaur nâng cái đây là môn cái đây xoa nâng cái đấy nó mau bị nà tiệt nhưng chỉ thật đánh tôi nó mau bị nà nhưng còn với mình che cho mình che hỏi mình đấy nhóm sầm nô bạch nó mình che cho mình che hỏi hai đâu chấm lại ba mau bị nà nhưng dương mình bạch cái thai dương mau bị xoa mau bị dinosaur mau bị lâm môn bị vọt tana ca mau giang mạch tiết dương cực khay khay thai bữa anh chỉ muốn anh mau bị mà đùng nó ngay rùa lời nó anh mưa khơi ban tháng cà phê máy mình cà phê xoa thì nè bắt đầu sầm nô số thác cho động bông kế nè pro pan đấy bị ban práp chăng bị ban bạch hàng đá men sóc sóc vấp đôi khi nong rương đi tiền sasana đi pon nè từ bông miền pre
bè sang đây hay sang mà đúng là bỏ là rồi của tần đầu dạng đúng vẽ biển chân vẽ trên đang vẽ tơ ruột cho bạn thôi mà chưa vẽ tơ ruột chẳng bỏ bè nó thả đây tơ ruột anh tơ ruột à ô cả co về một bằng hai mười anh thời mười tới chưa bài thả tơ ruột anh bằng hai là lớn nữa thời mười mình tịnh tới bữa thời vì muôn mã lấy của thơ ban đấy thơ mình tịnh và cạn mà đúng mà anh mười tịnh biển chân đấy nhôm à giang chơi dây đường bè dây đường bè tới chụp mũi bè đấy là nó rụt ta cho mũi bè này anh giấy bộ dương của mình tập lọc mình nhôm và chạm xa tiện này hai đây mũi đại bộ dương của pomo n nấy vì miền tầm nặng cao bảo quý về miền sọc sọc sập ạ âm nào paul mộc miền tập miền đây miền phường miền cho sạch sạch trong tiền này nhôm vì phải đào trên pi phep mình cướp cướp tập lọc mở đầu phep cướp cướp hỏi vơ từ đâu áp phep mình cướp cướp mình tập đấy phơi cho đây chỉ thiết buôn tầm khăn tầm khán tầm rạp chi và rú nữa chỉ vật bỏ phụ dương năng rục là chia tầng lái với mình mến prom khnía tặng buôn đại đồng thì biết phải đào trên bị mũi bị pí mở rộng phía prom là máu hai cổ hô biến năng từ đầu phía phát hạt mình rộp liền cho nam to tới phan đây với năng so chuyện tật rồi cho nam rưu bọn cho nam mơn cho nam tới phan đây với sang là à bạn tập vây thiết này cô viên lên lên bậc hàm này thế đây về chập đan tập vây trên bị khi này bài chia cầm tinh cầm tê từ chia mua lịch kia lần đại sai cái nhạc cả ui bài bị prot đấy nhung Obama đôi đây đông mặt đông đây việc so chia tới hai vị lâu vây thôi nhé về về nơi sáu vì miền ngam khăm cái này chứ cho bộ việc so chia tới vì lâu vây nhung đại khơi nhà vây đây là vây đấy nhung mưa tia thơ bị đầy mà. Nhưng mưa thật sầm non à kia bao nhiêu dọc ngày đại việc khăm kia bán nó bây giờ từ vì sao tao với miền sấy vì miền thiệt sấy là đại thôi vì việc khăm kia vậy to tới vì là vay từ mình ta vì khoa ấy bản vì là vay vì miền hai paul chẳng á giang nhung còn mưa phải đây tầng mưa nó dừng lũ thôi tập đây mà đông đại vì mà đông được đại bao nhiêu mình vì để vì là vay từ với màu việc so chuyện tật phải đây bao nhiêu nữa mình miền sam và tiền chẳng lâu tê to tới sầm bót của trời rình từ lê của trời rình đại nơi con ông phan đây con ông tập phan đây rồi lừa phan đây của trời tổ này sọt tới những phan đây về trời tại là bể ba thì gì ở ruột đạp đôi giờ rốt của mọi người ngay thả thiệt tặng buồn đấy mình miến sam và tía sạch sạp thì đầm nà cả bảo biết bảo đảm trên bị khóa một group hết tất khóa mình toàn đấy phục phan đây dương về đám cái đầu đây ta cọ ta tua phan đây miến tích sạch đây nó miến tích cái đầu đây ta cọ cho làm chuyện và tôi mới bị bắt thì phải đầy tập sống bắt chặt đam rồi ạ và chia sắc còn vậy chẳng này các bạn chỉ đồng bọn đây khán kia đâu khơi fossil chỉ sắt đại việt lọt nước bạc sống bắt mà lỡ đầy vướng rồi bây giờ tận nạn kia bao nhiêu nó cô kia này gì thà bị đam nó cô chia tập đầy đại cơ đội sống bắt và tê khán nó bị đam sống bắt thì nhớ bằng hai khơi thà tập sống bắt chặt đam thôi cho tịnh hạn đây cả chỉ là đồ hốt đọc sao tạm đó bởi vì gì hay paul về ngay đó đôi giờ bị chia ra cái gì nó khó thì phải tận nó bị rịch miệt mà vào việc thông tới vì miền bản tu chẳng tới vì thưa ơi các bài đang việc khâu chờ đón khâu ấy việc so tam đồng đài vì che chẳng tới nhé vì mình miền ấy cầm băng tới đây nhộn vào từ nhộn bài sẽ đập kia sẽ đập ai nhôm tam đan kia tới thứ hai paul ai thôi dừng dụng bàn thá vì muốn vì mình cục cơn thế vì ta lọt mà đầu phim cục cơn hay vớ từ đầu phim mình cục cơn vậy tại nhộn cục phơi nhộn chia cục phơi nhộn mình ruột đỏ bàn đóng tới đây nhộn nhôm cũng phải tao sẽ đập mở tao ngọc anh ấy tìm ấy khá thấy tụt phản đầy vậy nhôm mèo đo bàn đong tên nhôm nhôm cài mình liền đong tên cùng do phản đầy tụt đầy nhưng cũng phải đấy tham ăn giấy nên giấy bằng máu cháo được hàng một tỷ nhôm dùng nuốt số thác cho hạt đồng bông kề nó về để phản đầy cho bùng toàn miền sạt ruột nở cày mốc miền thiệt tặng bốn sam bạc tiên là mau mày sạt ruột nở ta chúng nó chặt đá mau bị nà bảy mau bốn như này ở à, lấy miền thịt muối ấy nhá miền thịt muối là mồm rùa bán này anh chụp mà đúng sân nhưng cần thanh chắc này được thà rau khơi nhá thịt này là mồm ao sạt rùa bán anh quỳ cho xe anh quỳ chụp sân họ à, na pro à, na sấy à, na lo à, na cái đoạn đại mà chẳng này chặt đại định phù chẳng này à đang rửa bọc bè ai nó ra xe rửa người ta lo mưa trong tầng sàng đi sàng luôn sang ấy xua ban, ta bởi cái xua rừng bẹt xua xoay màn thì khăn bảo bẹt thằng ăn là khăn thử đọc bẹt thì xua tính màn đánh đau màn đang là khăn
lâu tục bệnh mà đông bệnh ai nâng nhôm công toán mà chạp ở rộm tới lưu xâm nua bò thơm hai nâng chùm lại bò thơm thơm xông lưu công phí vật chế sát sắp thang ngày đầy kia nê chê hạc phía chạy xa đây gặp bông tất cả lạng hỏi kê bà mau mơ nè bà mau mơ trô trô tha bụi dương ní ruột nâng phán phán đầy tàng chết bùl tàng ca cặp phán bụi chì bà ruột tàng ca bằng cao xâm rám lưu phán đầy à tàng ổn nâng chế đám hay nâng tầm nào nâng cao vì nâng phán đầy tam thò mà chết bò viết kê bà mau mơ tục tha mà nâng chì bà mang ai phá cọt phán đầy dương nâng ruột lên cao thầy kế mình trời cài bắt bụi bông mà nụ tế đủ chứ này vì chia xa sắp ngay khoai tay khoai chương của rộp nó từ đâu phục xe xe từ trụt mơ tổng ổn tam tạch luôn ai từ đâu mơ thả na kế để ai nơi bàn hơi nên kê chạp đau bằng cao chưa nào cả hơi dầu mà đủ tế này nhôm ná nhôm miền lôi triếm ạ nhôm nạp hơi kháng á xóm lôi bàn trầm mà liên đô la chẳng tới vụ thay diện à bà ca kế nó mà thay màn thì hơi nhôm tơ cho mùi kê tẩy tớ nói nó lại đạch bụi từ mùi kia đó này nhóm kia chạp đam sang kia bằng cả rung chạm đam bà lai không xây được kia bằng cả nó châm chừng rạch chia sáng nè hồi từ sâu dầu thiết tật làm phì phục ràng kia nó vẫn lực chết tật nó mang nó bay pra phụ dương rung nó được cái đó là tôi tới nhóm rung nó được cái đó là ở mê rung nó đà ở lưu phèn đầy chẳng bán rung nó không rung đầy kia thôi ai đúng không nhóm từ rung chênh thần na có đau chi ấy đau nồng rùng chlòng thơi chlòng màu chứ rồi nên lên cá này chạp đám tê mà nó phụ khai thần nồng phụ thọ thằng ngày cài đi tu ngọc phụ thọ thằng tu mày đây xa phèn đây nó tu hết đây xa Putin hay nâng Trump hay nâng lục dụ đập tay ông lê quạt chlu khnề tôi quạt bánh nó plot nữa tu ngọc bao rồi đang lườn tiệt lùi khlề chứ ngạ nhưng về miền mà nó phụ khai thần nồng sai cho mình đại phụ tê và to phụ như nông tiệt nhôm mờ vật chia sạp sạp ngay nè cái phần mai mờ cái bị sạp mờ thà na tầm nông nơi bán cái tiêm trường prul tục chỉ muốn nói dầu mà nút tầm nơi nông này hỏi giang u thọ bớt sân chỉ tơ ruột nhôm bớt sân ba tơ ruột bớt sân ba tơ ruột miền này thà to tơ nữa phục bề hàng kia nữa ai khai chia thành đầy tỷ pì sầm rạp bụi dương ruột nơi bụi dương nó mệt bụi nhôm mệt bụi kế nữa nè giang bụi dương ai ruột nơi nông tì nông to tơ nhôm mơ ta năng mơ bệnh bạc cát mơ nụ đấy nhôm dò nó mơ bệnh tích phải đầy anh ta bố ta bố đáy cả đời viêm nói phò đòi dịp vật bệnh hàng cùi bụ đại chẳng đấy rút của lâu cực nhôm lâu cực thả bụ dưỡng phải chia chia chôn chùm nạ sọc mau bì dùm ngài bụ dưỡng lấy đi đại to vông mà lấy đi bị đào ông nói phải chia chùm nạ sọc mau bì thuyết xê đối đại dưỡng chùm nạ tới đâu cả lại anh kia chẳng nế khom dây ô nó là nhôm vô lắm nhôm tuần đấy, nơi không nông phu đất sanh với nhôm mao để xa dương bàn ao bơ thì tầm đại tục pi pon pram rồi học sập của mùi nằm buồn rùi hơi, nơi không nông rừng đẹp màn giấy nữa, nơi không nông phu đất sanh này bộ phốt ban để dây tha, mà nô phụ dơ nâng mền cả người lừa phải đầy nâng sải sạp thì cứ mau pi chừng ngày, về để phải đầy bao dương bên đi hai chập đam co cả làng với nhau cùng tháp phải đầy được thuyền nàng cái đời đại về co cả làng với nhầm nói phò là chỉ vật đó sạt đầy mâu sạt đầy ruộng được không phải đầy đắng mình mến một pì pha một pì prey được prey na bạc cả tên nhầm cứ một pì chầm ngày cứ chỉ ca chầm lon to pu đối tại vì chia sát sạt ngay tiêm chương trong ca và to pu chứ chầm lon từ trong nhầm hạt phò nó xong rụm phật tu bay thay nhôm từ tua dọc bàn đàn đại bàn tay hạt phò nó xong rụm phật nhôm sa vẽ dưới sâu mình nữa thàm đăng thanh nhôm của bông thảo bạc cắt bạc cân này thàm anh dây nâng bàn bạc chạ hạt đam nhôm chôn sạp cầu mình mến ao nhôm chưa chạ nông rương nâng tê nước nông pe nông tụ bay thanh nhôm chặt tục thang rương nâng vẫn đứt ở chọc phần tai nhôm còn là sạp hạt phò thá ta miến hạt phò nà muối đai mình xòm rụng thàm anh của bông tại chọn để dây thà bụi dương sọp thay và mai mưa tục môn tham mình ai luôn nơi lưu phèn đầy bàn tiền to tơ nè dân kia chập đam sập xa mưa sẽ thấy bộ ở rộp tầng lai nữa chứ mùi nâng
ong cao rộp nắng kia rộp thuyết ná đem nào phò là mồm nơi ban tụ bây mình cực quan cái đó nhôm ủ thò tham miệng đấy bằng tay khoa tật cái ai những cái rộp tật rư thập lật tật trên bị crop đây thuyết khoa tiết kia rộp khơi cái xa tơ cái tham miệng tật cọ đại tật cọ nó mình tật cọ lượt đây tật cọ nó không tẹp hẹn đầy đại viên nó đây chỉ tật xâm bọt nóng bê nà mùi nhôm bước phê nà giá tới khơi nhé viết cực quan bằng tay chìm rồi tôi cực rồi mình cực cái ai những rộp bằng thay em tổ bông đáy cái ai hai phò thay dương đường dục sắp chia co drop thôn bị phạt đây nó tới bị bọt lại nông sân đầu bị chia sát chấm ram chỉ nó kia đừng vô cả lại nó mà phải lật thêm đó nhưng to tới bộ dương hai ruộng ruộng cả đó thôi để dùng dùng đàn mưa nó khát đấy tụi bây tham gia lúa có tham gia chất mưa anh chẳng đấy to tới bộ dương ruộng ruộng cả đó thôi mấy bộ nhôm ấy bị tháp bộ dương đang dây chua cho bộ mà nó chọn cái đào dưới cái này bộ nhôm đấy sai khăn sai tới bên nhau nhôm nhôm phơi đời màn vô đây ผมเริ่มชโลคเนี้ยเจโยเจโยหายไปชนะทั้งอ๋อหมดชโลงกัดหมดบอลวุชเนี้ยชนะห้อยมวยมาเตี้ยชนะชนะเบียนแต่มวยชนะกรุบกระเรียนมวยนามวยเนี้ยชิคาบาลเลยลูกซ้อมดังซีกดจันจันวิดเอาไปได้กระทะอัดเอาอัดไปฮิกาได้ละโจโรบชนะได้เตี้ยชนะไอ้ได้แบบยังเตี้ยได้แต่เมื่อนะได้เตี้ยแต่ชนะไอ้นั้นมวยชนะมาดองนั้นนักชนะเตี้ยปุ๊บได้เตี้ยได้ดักดีไซน์ก่อน เลือดลงนั่งอาวุธได้เชื่อรูปเทียรถเลื่อนยังเกี้ยเมียก็ช่วยมีซีระบารุซีมากระมาวินิตีรถบานประมาณกะโหลประตูชีเลื่อนปนังก็ได้กรมไอตามตอนกาบอดใบบ่ลูกสาวนางซีเนี่ยยิบเลื่อนแล้วได้เตะชนะไอ้เจ้ยนั่งระเบิดได้ชนะไม่ได้ยิ่งเลยแบบหน้าปะดักนอมสอบไงนั่นไอ้ดักตีด้วยตามมาจีบก็ท้าบ้านมีนตือบ้านชนะไอ้ ทำไมเนี่ยครั้งนั้นได้ยมกรมการทางใหญ่ติดถ้าปุ๋ยยืมกรมเพยยมยมมันรู้ดอปนองตีแต่ทำไมยัยถ้าปุ๋ยรงรงกับดอลมันยังยัยปุ๋ยปุ๋ยคนใจกลางกลอยตีจ้องไปเจ้าท่าต่ำน้าได้เมียนวัดต่ำเมียนสัตว์ในเลือดทวีปมุ้ยนะคือจิกาจำนาสกบแบบนี้เวทีสักสกบแบบนึงสมัยประเทศปุ๋ยโลกอารมณ์ได้กระรุบศาสนาเยซูกรมเมนโยตรีสลายเยซูมันยัยได้โยบทีสักบอกล้วนตัวยัย รู้เคยท่าไอ้บอกล้วนแต่ใจมันแบบเราเติมสองเคยนี้เคยเจาะสไลด์เคยอย่างนั้นจับประดามจมหน้าตรอกเติมยังไงเติมจมูกอีหลอดม้านะพอตาปีปอนชนะปีปอนฮะสับนี่ไอ้เธอเยียนตุกมันดูเติมบานเลยรู้ไปฮะดอลเปย์เราไว้ได้ทำไมกับโป่งแต่ใจเหม็นเอายงเชื่อแต่ยงแต่เสียดียงเอาไปยงโซ่ทำไม่รึเหม็นติดกุลลบแต่เซงไงนั่งแต่ยงไม่ได้ยงวิบเบียนการใจมอยังปัญไตยังมันจับประดอม อัดเมียนปุ่ยยืงการปีสวาเตยอยู่ปัญไตจิกาจำหน่ะสลบอัมปีทวิปเซนจำหน่ะมอไปคางนะโยมกลุ่มตอนสู้จำหน่ะมอไปคางนะไอ้มอตามวิธีนะไอ้ตะบงรวมไม่ทำไมดังใจต่อเติมปัญไตจ้องไปเจาะท่าปุ่ยยืงเมตการปีสวาไอ้ดูท่าดมทมอเจนปีทมอมารวมมวยก่อเมียนนาเกนังกุยปูดยืงจะเอาอัดยังกุยปูด กรมทาประธานาประธานายงคุยปูดคุยจุบสร้างล่างพอองหนึ่งได้ไหมยงตัวตัวจากบ้านนั่นให้พอเนี่ยยงมีสองไฟกันเลยรับมือตัวดึงจะโน้ไว้ได้จังสบายแต่ไหลกรมเมนปูยิงโรคทวีคืนนี้มีเปรียมจุบด่านั่นไงเมนคือปูยิงจำหน่ะสลบจีการจำหน่ะสลบเติมมาใบเดียวเมนจำหน่ะสลบกันยืนสลับจำหน่ะทวีปยังเวียนมาได้ปูเต้เลยยงเวียนมาได้ปูเต้ ปูเกปูเยอะมันดังปูจะน่าปนปูมันรู้เห็นได้แต่ไอ้ต่างจังตามปัจจัยเรื่องแบบนั้นเป็นได้ยืนยาวบนใหญ่ปีบาขนองกาไอ้มาค้างที่ตัวยกนะปลุกเมียนนาโมฉบับล้อเต้เมียนตรำแต่แฮดพอลซอมรุมมันเนาะไอ้ฉบับมาโดยพี่โดยคือเมียนแต่เมียนแต่แฮดพอลละม้อมแต่ตัวยกบานแต่ปนเนาะให้บานจีกับเต้นองกาเกิดเต้ยังปูเยอะมองสังวาดใหญ่เรื่องแฮดพอลเขาตรึกน้องสังคมมันรู้ แล้วตัวยงตัวโตยกบานบ้านทารุณปั้นปั้นนะทำไมในยีตาไฮพอลเลยจองยีปีกเต็นยีบริษัทบ้านในยีตาเซียบเทียนบอติปีเนี่ยฉบับได้มาดูปากกาต้องไปยางไม่สลัดทัวยางไม่จะไม่นะปวดอองยืนนั่งปวดอองทรอปอ่างทาคล้วนทรอปบานกาเจียมมาดูมันเนี้ยมันเหม็นทอมปีกันนาเต้กาดมอปีปูม้าด้วยเกดไอยังไฮพอลละกาดปูปีมาได้ยังเกิดมึงได้ทำไมยีมันทำไปยืนโยปีจีอองยืนสอบไงนั่งกระไดลงในยูรอมเตรียมไซน์กระได
bạn dù rộm trầy đây tê rộm trầy đây nè dù là đất cao bà phụ quạt mà thầm riêng khi nên dùm bộ nhôm nhôm đây chỉ nạc rõ nè miền thần ai đó nè bộ dương can phì bùa máy đôi khi nên nhôm bà dương cất phì sở máy ca nó hô thô nè nhôm thầm riêng khi mê chua đại can phì sở trầy đôi khi nè tôi bây thả rì chân ni cái đôi mà đai bà dù rộm trầy cái đôi nè nhôm mà đai bà nè sài nè chấm ca nè xông tiên cái đôi bê đây bộ dương can phì liêm nè nhôm ta phải khi nên nên là kia chỉ mà chắc bảo là nhóm bà cao phần nối chứ nhóm bà điên với phía chứ bà tìa rộ tặng quá năng bộ thảo thập bộ dương nó tặng quá nền mà tìa khmai này rưu mùi phục lộ bóng ta rùm trang Putin phong Trump phong bài đơn phong là quá mà hàm này chứ đây có đây hàng thập bông hàng chương này có đây bộ miền núi khlê à bộ hàm này bộ thông bà nà đó dô bộ nông tặng quá sao mày mơ bà bộ dương cản phim bộ mặt đài thầm riêng chùa cái này nẹ ná chỉ mà chắc bảo là nè ná cua đầm co thà thông chương này nè ná chỉ mà lúc bằng này ô thoa này nhóm dương bậc cao chỉ chấm nào môi thà dương dòng mà nô lực phản bay một tầm riệp kia bên đằng cổ bông chỉ tiêu rụ tầm riệp chu kia chẳng cao pi phù mà lại địch ngà phù đó kia hai cái ao nè cái ao nhóm này nhóm nào mà nè được không tin nữa nhóm đã chỉ chấm lao mới à chỉ hai chỉ Paul sầm núa xua tha dương chao chong kia ta không biết được con nè ná chỉ mà chắc bằng này nhôm chay thả mình bởi nhôm chay thả nè nít chìm mà cha bọn này nít nè an đó lại ơi bẹt than chẳng bẹt bạc tiền mong than là nâng mê kì chẳng chẳng này sao mấy tôi cho bạn đấy mày đang ngon là na kì chìm mà cha bọn này à lời cùng gì tầm mà đốt nó lên chẳng sát mong á côn cô côn của bay côn sky côn chma tầm hiệp chuông này chỉ tiêu thôi con nà ná chỉ mà cha bảo nà ná nà chỉ thông lên nà ná cục cầu lên nà ná miền sắt cua thầm lặp nà nhưng cần tập bộ mà đúng vì tách bệnh ruộng thằng sạt móng à còn đó là cả lạt đấy giờ mà đã không bảo chỉ chấm nào đấy đó vì ai tới rồi giờ đây chỉ chấm nào nà ná kia chỉ mê bảo nà ná nhung bộ bột ong dưỡng về bọ thì bọ bơm bọ luôn cả bọ thà cá nóng tạt thà cốt đôi tạt kê đây thì ruộng nơi chỉ mà đủ không bơi không bảo smile cái đấy vậy ở toàn miền ca cột đồng ấy trầm trời thì còn nó đôi hai pho nhưng bây giờ dương ruộng nơi của châu khi tam thành đất khơi nhé tam thành chấm non tam thành cầm nước tam thành đất khơi chú biết nhảy nhảy đấy nhưng cái mày mới bây giờ mình ruộng nơi miền ra chân na sầm pon miền bài bỏ nó về nhảy nhảy đấy vì miền ca chụp cái đấy bị cả đó về giống trời ca đầm nó trái khi mà mau mơ mà nu rồi biết này ca rơi sai cho mày muốn ta kia rơi chẳng mày kì mơ thì môi phải chặt vào nên nâng ta thần nia tục chặt bán ấy thàn nâng miên dương thì thua ọt à nhớ được nâng chỉ mế thì lâm yên thôi ấy là bò là gió đại mơ đạo sẽ lên sâu bàn đó mình chờ nhắn kì rơ mơ phải chặt tiệt kì rơ mơ bì thamát phê phong dô ca phong chạy bài anh trai chạy bờ rừng ngôn bì cao nông bộ mấy nhóm kì mơ thiệt ta có nâng score đạo score chừng rục score cái lô mẹ score nam piên nà ọt đó bây giờ nè anh chàng tới kia cô chạp đang ai bộ bật dịch và thay máu nè thạc kì thạc quạt nắng đại dương rưu đầm nàng tầm nàng bị thả thầm nàng trở bị thả thầm nàng đại bây chia tập tay kì phá nó bị thả thầm nàng cứ trở một bị đá miên là thầm nàng thế nhủ sát đại ở miên tê dụ đồng trời ở miên tê mà chả ở miên tê miên là thầm nàng ấy đụi bình bốn là thầm nàng phải chia tập tay ca tầm bình môn mà ở dương rưu nè nâng mà nè chia thầm nàng mà đang chỉ hào thả ấy hào ấy hào ai quạt nó chui mơ kha kho trái bàn tay dương bật tiến bỏ bật sập tới quạt tết dương ăn rồi nhát mình ai quạt thơ sai thơ chấm cá thế quạt họt lưới nó cá cằn chi chui mơ nhưng quạt họt là khô thay chẳng cho ai quạt nó mơ ta ca ở nâng tới ai phụ dương cái ao chía ca tọp nón ao sải toàn đó nhúng cho bởi dương thơ sai ai kê nè mơ ca hà nâng quạt miền thơ ấy vốn có bài gì nhưng ai tới quạt mày đi ai đào pe nè nó chơi phẩm mâu tới đạn đào tới bạc cát bầm ra tới tầm ná nữa bạc cát bầm ra bạc cát khnề bạc cát nè chui mưa chùm nô đai chùm nô chương bạc cát ra chân na sầm quan bạc cát biệt tra kho cục cồng yu yu tới khai chỉ mê cái đòn đằng luôn đào pe con trai bọn nó cát to mâu nó miền nam đặc luôn ai chỉ mê ba hơi sạch đôi con sạch nhá cát mâu phím cát piri chân đi ông miền nam thạc luôn anh chỉ riêng bình cả còn là cả một phía đang khâu đang tới miền nam thạc luôn anh chỉ nè cục cơ động kỳ bạc và đây chỉ cài vô lập cho lòng bảo ông bảo ông vô lập tới bảo ông vô thằng anh có smile phía chỉ mũi thằng kỳ đài cả để anh chỉ sạch chỉ để vô động trầy chỉ câu để vô động trầy chỉ câu tê vô động trầy
គឺគ្រាន់តែជាតំណែងមួយដែលមហាជននឹងគេយល់ថាខ្លួនឯងនឹងគ្រាន់បើឲ្យជាតំណែងរបស់ពួកគេទេអញមិនមែនជាម្ចាស់របស់នារណាឡើយដូច្នេះខ្ញុំបើខ្ញុំយល់បែបហ្នឹងអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំត្រូវគ្រប់ពួកគេដែររាសនឹងសាស្មើគ្នាក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញមែនទេនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីទេរដ្ឋមន្ត្រីស្មើគ្នាដោយច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញប៉ុន្តែច្បាប់ស្រុកយើងរៀបចំឡើងបន្តិចសួរគ្រូទៅគ្រូ ឆ្លើយការគ្រូថាអូវាអញ្ចឹងឯងបរិជ្ញាមានពុពសិទ្ធលើកេងតិចឧទាហរណ៍គ្មាននរណាមួយអាចទៅរិះគន់បំពៀនបំពៀនលើព្រះអង្គបានឡើយអត់បានដាច់ខាតអត់ទៅនិយាយខុសត្រូវទេហឺហាមនិយាយបងអ្នករបៀបនិយាយយកអាត្មានឹងមនុស្សមកដាចេះទៅសួរគ្រូចុះលោកគ្រូបើឃើញលើកគោកថាស្ដេចធ្វើខុសថាយើងធ្វើម៉េចទោះបីតែព្រះអង្គធ្វើខុសក៏បានជាធ្វើមិនដែរពុពសិទ្ធអញ្ចឹងទៅវាមានអញ្ចឹងដែរណាញោម តែនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យពេញលិញអញ្ចឹងស្មើចង់និយាយថាម៉េចស្រុកយើងអត់ពេញលិញអញ្ចឹងឯងអត់ពេញលិញគឺគេអត់មាននិយាយអញ្ចឹងឯងស្មើឲ្យឆេញអ្នកឯងពួននៅកលៀតណាជាតំណែងដែរតែខុសគឺគេរុកដល់គ្រប់គ្នាអត់បានគេចរួចទេអញ្ចឹងបានជានិយាយពបត់ប្រទេសខ្លះនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីធ្វើខុសក្នុងឡានអង្គរៈចាប់ចូលមកអង្គរៈអ្នកជៀមហ្នឹងពួកអង្គរៈគាត់ជាពលរដ្ឋមួយដែរគាត់យល់ការឡ
tam phần chập chạm vô mong dân sọc dưỡng miền bây chia là bà tay tay mình bình lệch cục quản đối sọc lại thì có mình cục sọc bé nữa dây tạm cáp bất năng tham mắt bởi dây khó cáp tới viêm về nhé cáp bất dây dẫn nhôm dưới một kết chỉ hai chỉ Paul tha bao bóng bạn đăng luôn chỉ môn này dù rộng trái bạn đăng luôn thả anh chia tầm nàng bọc vụ kê tê đôi chân đấy nè rom cơ rút cứ trâu tạc cao miễn là đôi tài nhôm chia ria xa mạnh mà nè chắc nhôm cơ rút ria xa mạnh mà nè cơ rút dàng mạch mình thật phải cùng tập hòa ngay tại trong gì thả bà anh từ bụng biên kế việc trâu tê bụ kê nó có miễn sật rù riêng sẽ đôi tạ anh chăng chắc bà có đạc tô anh ban hoặc đạc tô kê bàn rom bạc nâng nâng miễn lơ nè đặc nòm phòng bà sát bà kê bàn đăng luôn chỉ môn tại con rộng bọc sạch lá bụ quát cao màu khiếm quát cực thạc luôn chỉ mà chạc kê tài mà đò đầy xa ấy đầy xa quát cao nửa khăn bán nạ sạch rùa chỉ sạch toán ấy nhúng con rộng bọc lục thông khá nên giấy cao cao lê mình tưởng hòa tê có quát chạy tài miễn rộng thạc quát mê kê bà nhôm thoa mà đà chẳng ủ thôi chẳng đà từ lên một vén chẳng đà bạc đi chẳng thấu xong tốt xong ấy chẳng chẳng miễn rộng thạc cầu lưu kê chẳng đà bạc hết hả nâng dừng tại câu nó lô khăn đó không tha dương từ bạc bia xây nhu còn là quạt đà dân tới miền là rong thang nợ mụn một bạc lời áo ý nè rèn mụn rèn ấy áo với chữ yến có cá chìa rong thang hai đếp ăn chăng cá mình cua này chăng sao hai đếp ăn con miền rong chăng chăng bố quạt vịnh rong chắc tăng vì quạt cá màu phía nâng đài mà đài bộ bọc quạt bàn bà tiên thả quạt trâu chỉ trâu tại lư nẹ đợi tây toàn đấy bởi ai mà smile chân thì môi bộ kê chàng mạch cả nhưng khi bạc làm mà đó mà đang chỉ hẹt đấy để bạc làm mà đó bởi sân chìa miền cạch bẩn toàn từ thả chìa bẩn trầy bởi nhập ấy dương cua ta ăn nó cua chẳng hả ta khá thế ở miền chìa ấy đi rồi kê rồi anh tạm lời chìa tập tay này chóng nhung anh ông đề giải đề giải quật vết anh đang mơ phải thầy bởi nhôm thòm bà đà chẳng anh miền chìa anh kê phó à chẳng bởi sân bà phơi chẳng ít vì ta là thuộm thế bởi sân bà phơi từ lý dân tư tới dân tư hẹp hói nè bởi sân bà dân sọc sọc kê mổ rùn mà tràn dương đau chê tả ná ai dù cua tả khăn vì ta là thành chẳng hẹp hói cho bởi khí nê bạc bia đời xa chẳng yên đấy đưa thầm mặc hàng đua lời dương mô vì mặc hàng thì rùn mò dân của chẳng yên chẳng á thò mà đá thế kìa nhọt mê rừng mên dùng mê rừng mên à mân vây chẳng ai bị tỉ thầm á chong ô tin mà vinh thá và ổng này gì bị luôn ấy cả chuyện manu samanh thọ bá thật ban kỳ lướt những cái hai thằng sạt từ địa rồi khát từ địa phải làm chặt sải nó miền ấy nhung sải sải những phải làm chặt sải còn ở bên cà cung cầu bờ tây miền cà phà bờ đô rồi bò dù dù tới bị phục lộ nó lên chia bờ tây đại miền sải hỏi sỏi bờ tây tịnh này nơi con ngọc gì dương nó asean dương nó mình sỏi và màn thì đó đôi dương nơi miền bờ sải thái của nơi miền bờ sải Brunei nơi miền bờ sải miền đấy nhung bất tử nông à Asean dương nước na ai ở Rốp hiện chưa đó miền tây miền lạ đại được lừa bị ở Rốp tới được chạm phục bóng lê chẳng kiếm miền ạ
chỉ miền đại miền đây là loi để là tại khá tiết ở miền đôi chút để làm rất dễ đam lấy miền này ta mua hai tay tới được không bởi dương dễ trở về ngái nữa dễ trường dân cúng mua lại đấy nó bán chỉ vì muốn nó bị phục đô tổng quốc đọc đọc đây đại lấy lên miền đời xa chứ nhỉ đời xa mà hà chôn nâng lên tục chật lên nhà về sân từ lưu bộ cô mà nè bị nè về chết thập hơi ủ chết thập về chết thập rồng cua về chết thập miền ở rồng mình tục chật à ca đây mình tục chật nó mà bị miền hại đời khơi thà ca đây mà đồ mà nè đang quỳ ra re ra rồng bảo vật kê mà bảo tê giống về chết thập miền rừng toán đấy nhung tôi bày thành là nông chật lo cái đấy có ở miền phía cực đoàn toán đấy nhung ủ tôi sẽ đánh lo à ủ sẽ đánh sẽ chật bẹt thầy chẳng cho bạc thầm mực cho bệ chia nữa tôi chia anh chăng cả đời và chia bỏ rót nơi tại mình tục chất mình mấy mình tục chất lưu chất bỏ phong thả lo mình lo thì bàn tay mình tục chất lưu mặt hiệp nhung ọt cực cực nhung lo ta sẽ đạch tới chỗ bơm trầy khối bỏ cực cực mình bỏ mình ấy nhung vì niệm hề xây từ thử ấy mà trầy à mà bên đấy đi hả xài nhẹ lơ lơ bỏ tụi bây bỏ mình chê tên à lo đó cho mình trầy rộp quân rộp bớn đại vì mình lo đôi bỏ mình rì dung sáu đấy nhưng mà từ đường chân kia lên mới đánh là lo con hai đấy cô biết tên điểm ấy bộ rọt đời xàm trái đánh cục rọt bàn dẫn kia lên tục chất propon đất nóm đại miên là nam mà nè chỉ tu ai đò nắng khăn ca sở rê sở rộng cục giang được lưu nâng ẩm nà chung ca chặt chạy sẽ lưu lưu nâng ngói cơ bộ tên dẫn ban chia mà nốt nóng sở mày ở lấy rưu quả man chia mà rồi bì rồi chân em muốn chạp ra miên bạ để vót đô ca cục rộng nâng chân tụ bay mà nuốt tại đây đáp bản thái đo bộ cục rồng chân cứ ca chay hôm nay chỉ con hai bằng ca mà nuốt đây mà hai chôn chỉ nợ rơ ao chia tầm năng từ cục rồng hôm nay đang vinh mình tục chặt bộ cột tê mà hai chốn kê rơ mà đâu mà nẹ đại cụ kê mưa khơi đại này bộ cụ kê vinh đam chân pi câu nẹ sọc nẹ sai po rót tham ra vinh nàng thì bao nhóm nữa nè quạt chi là nè quạt chi po rót nhóm bị đào mình chẳng muốn chơi mùa nó kì dọc nẹ chân huynh hai mình tục chất nẹ năng tiết kịp chỉ hai chỉ phó nhung mà nuôi phải mày lấy kia tục chất đặt kia tục chất nẹ đặt nòm đại mà nẹ ảnh rước bị bảy nẹ dẫn kê bằng cá đỡ vị thi muối cứ cá bò môn mà tệ bom hai chuẩn chưa sầm mái rư mà nuôi mà nẹ pì nẹ bảy nẹ rư rư mà nuôi mà crop đại chưa tầm nàng bảo phụ quyền để dừng chỉ hai thà tầm nàng cái đấy nè hai kịp truột mưa là hô môn rớ nữa và bộ rọt trong lại tịch đại chế tam đàn đấy thì đòn ngay bỏ nó lọc vào mộ đòn phải chia tập tay kim mưa là hô môn bỏ nó kim bố tăng bị đau bị ơi tam đàn tầm nàng thì bọc luôn tầm đàn bạ bọc luôn kháng à rủ to tới nữa nó cứ luôn lại rừng nhưng kia chạp đam rơ mà nốt đòi toàn này bỏ kim hà chốn ở của kim tục chạy nó tục chạy nó viễn cái rơ này mình hai mình tục chạy nó để luôn ai rơ nó tiết nơi từ lâu cất nông chất ta khai miền bánh hà tiết đọc về chứ này kia bạc cao bạc bón cắt đạch chỉ con mẹn ai mà nô phụ đại dương rơ nâng từ nơi bắt đông khá nê chòm ta khá ai đang tì cứ kia chai chậm nai chị đông hay rơ mà nô từ ngọt nâng từ đạc trong nai xinh xinh nè ai nè không cồng đi ai cồng đi cồng đi cồng đi hói dò nâng mà chuồn nâng mà chuồn thiệt mà tu lụt nê mà chuồn thiệt bạc cao cồng đại khuôn ai rơ hào dô cồng mũi thì chuồn cồng mũi cực cồng cồng mũi thôi bạc nâng ai việc bạc tiệm này bạc đi đang bay miền ca thì nè tụi bay ban tầng sông ở đây mà ban tầng sông đấy của con bà đây mùa hạt ấy ban chia bà con đặc nom lơ bị phục lộ sập ngay cái lên tục cái ao lên ao miền đại thái tụi bay thật đại là con ong lo cái đấy nè rúa bồ rót mình tục chân chẳng ai nhôm dương cùng on sập bồn chợt thấy đại anh lo ta không chỉ đại những miền này là cọ tròn na mình men bà ong cọ thế bàn tay ai nhận nơi cọ bà ong nó bị bạc chẳng kê mình tục chặt tê kê mình tình địa tê của kê bạc cá bạc bọn đặng nòm bài sân cung sọ ngay nê bạc chị tập bạc tay bọc cháu nê nà nhưng bọn dưỡng cá chia bà rê chia đầm bốn chứ mua mà nụ cô ra nè chia mà nụ xăm anh thơm bà ná tay trợ bàn kê xo nằm mò tức dư dư tức vì vọt khai thì chia nè cực cơ đông kê đòi mình đang luôn hay nè to bởi nông đất khlang đài tỏa nè nhung nè to bởi nông chê ta khlang đài khai chia đạch sọ ngay đó về những đồ đã chính khai chia để dụ đoạn trầy protein như tập đây chẳng mà toán đấy nhóm chua còn là cài tầm rộng ca đang đoàn bàn tay được biêm chẳng ạ cạn màu chẳng nhóm ở lâu
อาธรรมะบ้านเรียบรอบอัมพีเรื่องตัวท่ามนุษย์เยอะมันไม่นานาประกาศเตคือจิกาจำนะสลบต่อต่อขณีแบบนี้จำนะทวิปต่อต่อขณีแบบนี้เฮาการรู้ในบอกปุ๊กเกดับบงขณีนานาเมนานาเทปันไตกรามแฮปพอร์แบบนึงดับใบเพียบเรียบร้อยดับใบสามกีเพียบดับใบกาจำลัวดับใบเอมาฮาจนรูบันสรวลโกเกจับดาวประกาศตำนานของการกรุกรมนุษย์ อาแบบนั้นโยมเตาจำตกเฮาเตาโยกเวียมาดักนอรอมท่าตัวใบกาลก็ลองเตาโยก็ได้ในขนมปีนี้นะเตาบังกาลอารอมนางลางทานเนี่ยได้โยมไอเรื่องนั้นเหมือนแม่นเชี่ยมันลุบบังโยมเตแม่นจีเมเต้เนี่ยโยมคือเชี่ยต่ำนางเราบอกผู้อันตรายแต่โยมเธอตกน้องจัดทานนาจีเมบอกโยมไม่โยมปัญหาใบกาลหลังอาธรรมะจ้องแต่ใส่ปรับโยมมาซาเตียท่าจานาจ่อเอาแต่โยมเมียนอารอมน้องจัดท่า គេដែលโยมគ្រប់ត្រូវនឹងជាមេជាបាជាមនុស្សជាស្អីសឹងជាស្អីលើក្បាលរបស់โยมណាស់រឿងបីយ៉ាងកើតឡើងមកផុតវិបត្តិបីយ៉ាងកើតឡើងផុតទីមួយโยมនឹងអត់មានភាពខែងរែងទៅនិយាយសខ្មៅជាមួយអ្នកដែលโยมរឹងនឹងទេព្រោះជាមេរបស់ខ្លួន ตัวใบตรึกสดายยังโซดจีไปสบกสารโดยสารการอย่างเท้าน้องหลบปอนเชียร์ปัตย์ยังขมิ้นเมย์ขมิ้นบาร์ดีนะมิ้นไต่ต่ำนางข้อข้อเต้าเต้ายังมิ้นจนหนกกายังมิ้นจะมากรุบกรองยังไอ้ดะตัวบ้านตัวใบโซดโดยสารการอย่างกระดอยอย่างปันไต่บ่าวเชียร์รอมบ่าวโยมตกธนานาเลยกระบาดบ่าวโยมไว้นะอู้อ่ะจ่าจึงอ่านระเบียบจังนะเรื่องจะสดายเนี่ยการวัดจะสดายเกิดเมียนเต ไปได้เนี่ยนั่งเธอคอยมุ้ยจังได้ครูไอ้มือเคยส่องสายดังซ้อนนั่งอัดอันใหญ่บานทีเยอะจังทีเตอร์รู้ทีอัดเมียนเพียบใครยังไงเตอร์จะมุ้ยทีเคยนี่นี่คือเรื่องปัจจุบันเอาแต่โยมตกนานามาเนี่ยระเบียบจังอ่ะโยมถึงยิ่งเข้าใจมือหนึ่งก่อนอาจจะท่าบ้านนะพอไปบ้องแต่เขาดังเข้าใจดังใจพี่จะได้ไอ้อันวอร์การ์ดไอ้แต่ยิ่งมือไม่ไอ้การ์ดเตอร์ผมไปเว็บบ้านนี่เตอร์ ดักตกมูลมันไปเชียร์ตะปไตยังไอ้วับปะทอตกมูลเปิดไอ้ดังทำเบไอ้เขานะหรือถ้าไอ้จะลองตัวได้แต่ไอ้สงสัยถ้าเขาไปไอ้เห็นแต่ตกมูลไปเบียดเลยหรือไอ้ยังจะเฉาไอ้เห็นแต่โอโกเวียท่านเนี่ยบองไอ้ปูไอ้ทำนางเขาไม่เจอจริงจังไปนอนยังท่านนั่งไอ้อ่านหัวไหลนางบางอ่ะอดอ่านน้องไอ้จีปัญหาหมวยนะหมวยอะโยมหมวยอะดอลเปิลตีปีใส่เก นั่งตีมวยดอกเปตีปีโยมปัญหาตีปีคือการเจนปีนั่นนั่งมองเนี่ยนั่งอ่ะเปย์แต่โยมเจตเลิกเกย์แต่ยังเนี่ยนั่งเจตแต่มีนารอมดอกสนำอาตมาปราบไปถ้าดอกสนำดอกสนำถ้าคนไอ้นั่งอ่ะอาจจะรู้เนื้อกล่าวจะบาบานโยนกากะเตกาประกาศตั้งไปดามเหม็นแต่ประกาศดิ แต่เราไปอาสมาจากนั่งเวียนรอบเกิดต้องไปเจตเลิกเวียนคอตันดงต้องไงกล่าวไปดอกสนำเวียนกุยไลนึงอยู่ต้องไปดอกสนำเราไปยังใจฉบับใจกะใจกาจะมัวต้องอารมณ์ดอกสนำบ่าวเวียนตัวตัวจอดบานเต้เวียนโรคแฮตโรคพอลเวียนประกาศอารมณ์ตัวมโนชโลมวยยึดใบบักเนี่ยปัญหาตีปีเกินเนี่ยต้องการอารมณ์ดอกสนำชั่วไรนึงตอนนี้ยง เลยดังทักลุนไอจีเนี่ยตำนานเดียร์ท่านโยมปีม้วนโซท่านไอจีเนี่ยตำนานบ้องเนี่ยรอคณีอย่าจังอ่ะตะโบงอ่ะกาประดามทำไมนะแต่ละเปย์จะหลอกนึงอ่ะเนี่ยในเชียร์เลือกอู้ยังไอ้น็อตดอสน้ำจวกกับกูนึงน้องดอกปีกีเตือนปลาปีเข้าไปเตยอ่อนใจบานลอยอัดนึงน้องบ่าวอืมตีปีปัญหาน้องโยมตัวก่อนไหมเบอร์ท่านโยมสกอตคลังโยมรกคลังไปอ่างรถเจ้าอะไร บ่ไอ้กรอนมาไอ้เธอมาลองกันอย่างนั้นเบียบเราเบียบแทะเยอะเมื่อไอ้เบื่อไอ้เบื่อยังไอ้ชมไงปลาวิธีดักสัมผัสพลอยจันบ่ยังกับจัดไอ้ไปกรมเคยไหมตีปีคือเตอร์ปลอนนั่งดอกเปลือยตีใบโยมวิบัติตีใบคือปัญหาน้องกาอนุวัตพอลไปยาว แต่โยมตกนานาจีเมย์เขากาใจพอลไปยาวจะเกิดสมาธิแต่แต่จองโยมแต่นานาจีเมย์ให้ธรรมดาเมย์ตาใจพอลไปยาวมือโคนิสมาเนี่ยไหมโยมเคยอ่ะตัวใบสมใดยังโซทางตำนางขยมเชียสมาจักกวนนี่เชียตำนางเต้
bàn tay chỉ ở rầm bỏ nhôm mà nhôm tục là nam mu chỉ bẹ hay rằng cho sụt sắt mày được non khay chỉ bẹ bao đời nhôm rừng ở bay mấy nữa cứ ca đang phim thì mũi khôn ấy nữa đang kho đang trai miền bắc hai giờ bàn này như chúng ta bàn thì ở hiền luôn ấy mong tụi bay sâu từ sau đây tháng tọc mù là tọc mù vậy miền khơi ăn bọt cát không đó pì tì pì mau pì nè đồng á đó nằm cái chè lượng dù tôi cùi tôi đang dù tôi đó nằm tôi dương cùi cùi cho chuột cùi là để ăn chứ này đó slide người bà ruồi hỏi thò bà đá nhóm ta slide chạp hay đó pì từ quá chư bà nà từ dí ảnh mề vía vì có đọc bài chuyện anh tiết ở trên nhà đặt màu vậy này ở đằng luôn cùi được lớp thầy anh nhận tâm nang kia thì anh có bông ẩm vế như thế này anh tao chỉ sấy chè lấy miệng vì ở miền nam đang tê nhôm đại sa rập bò nhôm nó tổng cò việt tên chẳng hay hôm nay dương ngọc cho mùi nà thoa đang dù hào nhôm dương bàn chỉ bộ bọt đặt bò dương tay chọn sai ra lại thì tiếp thì đá dương group đông thmo đông prey sang và sạt mà từ ở tê viện này tê viện nu và tòa máu đặt để sang cờ nó có trợ bán cái sao mà tệ phong nó tha chi tê viện phong hay bộ loạt bên bên đây sẽ pèt đặt men sẽ pèt đăng cuốn nó sẽ pèt pro miền tháp bọ ngoài trà miền rực mề mà lục anh ông bị to mà là hốt hốt đỏ rom bẹp nâng á nè sọc dưỡng đô ta tu ong cho ngày đô sẽ đại chết màu cho mùi nè đặc nòm rồi màu cho mùi mê bạc màu cho mùi chuồn bạc mê crom màu cho mùi nâng nè bạc đề vuột màu cho mùi nâng ai đò màu cho mùi sẽ nâng to nè chẳng để hỏi tới quạt toàn can tầm này thì phong còn là chỉ tầm nàng riêng còn là chỉ xây được không bạn toàn bạn chỉ xây vẫn có dưới này tu được đây rồi vậy tu được bè rồi vậy à bài nâng hơi này nhôm đại phụ dương luôn nơi không là bộ của mình đang luôn công toán từ can cảm này xây nhôm còn và cả bạn của mình rồi sạch hãy cứ tập bị sai từ đường đâu này đâu hạt đâu anh đâu ấy được nhỉ anh và cả phía mà đang mò tầm bị ơi anh đâu thấy tôi thì với nhà ca đâu nó rơ theo sao tham ấy nhung rơ cứ bương rơ ấy cho mệt liền mỏ à dương cái bông rơ cứ bương mệt liền chu chu mong ngọc tao đào sờ đọc sạch oan à chào cái bông trăm run tia dương đùa bông đôi bây dương từ rơ nằm rơ ấy sao tham ấy đâu tao không rơ đùa mỏ su cầm đầu bờ ấy bờ cầm nát anh trên mỏ cô mình đây chẳng anh cầm đầu ấy bờ cầm nát anh trên mỏ không tầm rung tầm mũi anh cầm đầu nó cầm nát anh chuyện đâu nó chào vừa run tia lại đùa mỏ cầm đầu đồ tôi miền thằng kia miền rừng mỏng đối thì chú đoạn trai anh dây trong đồ bởi anh mình phê thế anh đồ tức không còn lại để anh đồ nó cứ vì nó chanh vậy cứ chắc ạ à bởi dương nâng nơi tần tình trong chặt thỏ đây tao đâu à thầm à mình thì nhận nó đồ đâu ấy thế này nhóm mến nè mến son là rái mặt na có đồ mặt na có đồ à thầm à anh dây được đồ thì phù lô chẳng bay lại sẽ đọc là bàn dây được đồ đồ thì dây thả bậc ánh và đàm trên pin giáng cài thần năng ở bàn thế nè anh và ca cả tay ca anh và ca dù là ca anh sâu từ đây anh xây xây cái này anh nóng mơ tới đô chia và chia tập tay này và tay anh bằng ca đã róm tăng song hàng ở trên dịch cùng mình đặt cao rồi nhau nhá bởi anh chẳng tới bài thế nó mi rương đọc và tê tê luôn đang chẳng hay đủ số chuyện luôn đôi đào chờ mà đào mà đại miền mà lục đại bàn tay mà lục cơ quan anh bắt tôi ta rừng mà lục cơ quan thế mà lục nó miền tật cầu chọc miền xây chưa đâu cũng xây sập nóc lịch lục liền anh bắt tôi anh chẳng bàn ai nó đầy thật tê to rồi đào chơi nó đua là tôi mất trăm dương hôm nay bê rộp cho nên bắt đọc xa thầm mây bà này xong trả lo nó dư luôn nó hạt cho hạt liền sân tư cầm đất anh bắt năng bạch thì chưa đâu áp bằng năng ra này xu từ chua bình ê bữa anh không nhận đồ thế từ chua vậy bà vì thị chua bình thường bích bà mà lụm sâu sập bô ăn chô rôm thường mà lụm sập bô làng với tất bìa chắc ấy dù tôi còn tao lo làng với nhé cái nó chui nữa tức bạc nâng bình trời chìa bữa ấy đang tập pra ta rôm nóng cả đâu là thật miền ấy ấy nóng phải bị đau mà mong sẵn thay dạp chương nông tiết ai đã cho tôi miền chào cho bạch khó phía mà sọc chương khư chẳng hạn bà nhìn sọc chương khư chẳng mong còn lên sao nhưng mà tê thầm á mình nhận vô cái ta đang pt rồi riêng riêng thoa tới giờ ta vô khơi chẳng mưa đã khơi chẳng má có bông ta chồng dây thà bị bắt đang bay đang cạt là ngã ao ta rong bò nhẹ sóc tục là na chỉ mê chị ba nhung đại không bị sợ máy đá bây giờ tập tay cao không sợ máy để tham lương bị bỏ bọt vào phía này
mà đo lời nó trời là xa đó nó tục thật miền là nó chỉ mê bà bọn nó thì ô thò nó ô thò mà bà tên miền là khả nê dương bà năng nẹ chẳng học tập tí nẹ là thamai mùi học tập bày tỏ dương bà cao bà tên mùi vậy của dương rô nợ miền cả cục cổ nhảy nháy á dương trời tầm mơ khả nê dương rơ rơ khả nê dương nè khả nê dương rơ nà nà mấy nẹ rinh con bà nó dù đăng dù ca chê cách ca rõ tạ bà ô chất của thông su hót sư nươi rơ nà nâng kế nhông ca rơ bái nó rơ bái tầm nàng tiền ròm tiền ca bật tiền biệp rớ tiền ròm bỏ nhông cứ trong tài chiếm nàng bái nâng bà chia tạp tài tài phụ dương mê ra xa ròm nâng tục nàng dân ban chia ao thì dương tư tư rơ nà nà nâng cứ nâng chì prea mòn ui tù ong sọc dương dương bầu nà nhông tù ong sọc dương nè mà nâng chì tù ong sọc dương nè tù ong viên đông cũng tha lao từ căn cam này xây nhôm toàn biên xây vào nó cơ tơ chỉ tu on lừa mây lừa đây bao đây cục cồng phục lô bao đây cho con nhôm sọc kê biên chặt bình cảng sọc cái chiều tái miền đang bị nát đợt về nè mình vô ca cái này nữa quạt bàn từ mưa quạt bàn từ mưa phê từ mưa facebook từ khởi nhập hiệp sọc kê khá đại khởi bộ rót kê khay như này chỉ muốn là vô động tây kê mới đó mưa sọc rót âm rất chứ chỉ rót âm rất khay như này chỉ muốn obama ấy thoải mái đa dương trời tay chẳng đại gọn dù ca còn dây chẳng kế miền rom nông bình ca chứ cái chỉ bộ đạo nằm ở đây kế miền rom nông cho mùi Obama bình ca tại dương miền rom nó ngay dương thực hay này mày bởi dương miền rom nằm tại dương thực hay này cho mùi mê bọc luôn nhà mày hỏi chuyện từ đâu nhóm đôi kế đó thợ đôi kế đấy tớ mì ruồi bởi ai chụp đại rom này anh tu cái gì bây này miền bắc là nhung mưa ta cầm hoa rót thắp bị bà nhung tháo dương đã cào dây không trời mưa nên lưa ai dương chào chắc nữa nhôm chào dương có chào cho thà dương có thà dương cho miền thà chào đi à lời dương mờ mưa bạ đem toàn chọc chào đòn miền đang đẻ miền đây nhung sao mà chắc nó từ dây mưa mưa cá đi bằng bài ban không trời tọt mưa sẽ cá đi đôi khi bẹ hỏi ai chẳng xóm thì bị ngày pô là tôi rót thắp vào tại ai trong anh cứ chẳng mong nhung cứ chẳng mong nhôm vậy ta làm bên cầm bên ngay về thàm á cầm bông tại trong phần dồn làm nhôm thà phụ dưỡng từng lái ở men cá bị thò bị xoa bị bẹt chụp bê tê cứ chia thầm nã đam tông này cá chầm nã thuyết đố để việc chia xa sập ngay chập đam chầm nã mà nốt rốt khơi thá to tới ru lên cá nói nơi không chặt cả bà mũi nè không cả lạ xì mũi đi miên thuyết ra này nhôm vì mình mới nằm nói phao đó chỉ vẫn tập hành đây dưới nước muối thế còn là sao mình toàn đòi bơm nhung nơi khi nó phô đa sanh này à vậy chẳng thà chẳng thế nào à thà bây giờ phô đa sanh thà chẳng thế nào và sang phốt ban mình chia âm pi thui bờ bờ đại miền thui đô tây đại miền sạt nở ô đô bờ thui pô pê về tiạ thui âm rạ cô diên là thui tì than bờ bờ tì vật đá tì than bờ bờ pro mồ lô tụ bay xây khi nè đòi chúa xây khi nè đòi đây phía sai cái đây tay trong mình chia phụ tháp trong mà chịu bà tha phụ kia chỉ sát đôi tay dương chẳng hạn nhung chỉ hai chỉ phó lắm còn tha luôn đâu được than tim xe bị dương chẳng ai bị dương đạch tầm nẹt tầm nông khi bàn tay phụ kia chỉ sát miên chỉ vượt luôn nơi cầm chỉ bạc thôi mà chỉ đôi dương đấy đi chẳng tục hàng nát ta chẳng này ở miền ấy đây dương trời nực nia bưng bẹn nẹo nông dòng nẹo nông chỉ tìm bưng ấy tê nhung cá bưng từ lơ xây mối này nhung chỉ hai chỉ phó là hai nó còn nhung ai bị sao bàn tay ta nó nông chỉ xây đập về tìp mưa tiết tá ca có đo chi phải giàu đại dương bưng kia thì phải đo chi phải giàu đòi dưới có đo tam thì chạy ấy ca có đo phải giàu đo khnhiên là khnhiên chỉ hai phò giả sẽ đáy miền tập đi play thì tìm mũi cực ca phải dùng bài cùng đất tìm pi cực ca ao chỉ bài chỉ tập chỉ ở bị sạt về đại dương rô rô thì bưng đo sát nà mũi tiếng đại dương rô vật tầm miền là nông mình khơi phong này ta chỉ ao nó bị thừa pi giang năng cả đó nhung pưng bẹt cả đời nhung pưng tê và đà cả đời nhung pưng a thì tê cả đời pưng sạt phụ na cả đời nị cả đời cột cả đời rộng giới nâng tiếng để nhung rộng tu on rộng vật tầm miên này on hoạt bàn phong nhưng bảo vật tầm miên bảo này tăng nông bị sao mà bàn phong này ta này tăng nông từ thừa phải dạy tăng pi giang bàn bạch cả tì mũi ao gần đất ao gần đất cứ tam bị dạy ca giấy ca từ thế ca phải dùng sầm lệ tì pi chui to thừa nâng cả đấy nhôm chào đó nhôm dương chào được bàn ná thôi nó có ba dương cả màu xịt bay thì tập bàn bàn kia chào được bàn ná thôi nó đại dương ảnh cất hai pho thu thề bán ta chào được bàn ná tư
để che tạo ao ấy xây một việc cao một sân cọt dương tiền để dương ảnh cất thuộc bàn lắm nhưng cất hạt phò mà bầu tụ bay thang được không pe này mà đang tiền nẹt rock này chẳng mà chứ nhôm miên prek nòng chật nhôm miên a thì tê nòng chật nhôm miên tê và đá miên prum miên mỉa miên nhôm miên dạ miên crut miên cất thộp miên nệ tiền à sọc mai cho miên nệ tiền được hà chế bọn miên nệ là con trai bọc quần miên nệ miên crut miên này chẳng có nữa sạch bia nhôm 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 pưng ấy có pưng cho tham ăn chơi tham mắt đấy và nên chơi chỉ hai chỉ Paul hầu na học của trời đâu qua tầm biên nè nông người khơi này nhôm đâu khơi nhở hầu dâu này nông mau bị sao tan cho bạc thầm chết phong tê rồi ạ tì pê nhôm mơ từ lơ cô ca này ca thằng cua thầm ra chừng pưng kia kia thằng cua dưng chấn chấn cả ao chỉ Paul và giáo viên tập pi phơi thế nhôm ăn miệng bay vậy mẹ thầm đã thế nhưng cứ miền tập pi để tì mũi cả ao chỉ cầm đập tập pi nữa tập pi tì pi cá chui chỉ làm bị sạc chỉ bay chỉ tập ao kia sầm bay ao kia ao sầm nặng ao ấy ao cầm lăng to to à bà ở quay đầy nhiều mà rốt bưng vẽ nó ở rốt tại quạt tầm biên mình khơi phong tao về thơ ở pi nâng cao thế à trong tầng năng đẹp tham ăn dây ngày môn tới nhôm nó quạt chư chạp ất bay trung thái dương mình có lúc mình dây thập đẹp qua thằng khâu ở dẫn này nhôm mà tham ăn dây hạt thọ thà mình thà bột mình thà dị sù nó không có thể khai dương bồ rọt dương ai chấm rọt mình thà isla mình thà không trừ không mình thà lau trừ không mình thà không trừ mình thà sẽ cái đây tại cái đây nào bao nhiêu cái đây priem prum mạnh nẹt sim priem nẹt tim mình chơi mà tha nhôm cơ rụp từ lưỡi ấy, nhôm chùm lưỡi sạc này ấy thầm ăn dây hai phò này nhôm, dây hai phò thành chè ba nhôm chìa bột đặc sản thành là khao nhôm cơ rụp bột ta dương cơ rụp bố hẹt ấy từ xâm rạp bột đặc sản thành là các nông nây trăm trở mên cơ rụp bố đẹp mô bì bóng chè khó mô bì bóng ta cầu sát đạt màu bị óng bên bật lư trên bị cay đào tôi lư giống như cháy nhá nó thò màu bị óng nó miền kê group tràn màu bị óng nó họ ban chơi đây men chẳng này màu ông pi bị óng tìm mũi óng chặt lo tìm pi bị óng miền sao mà tập hết ban phơi bởi gió đo kê ảnh đẹp pi nó cút hai bị óng chỉ mình nuôi sao mình thầm ra đâu pi đại bút xa thành đất á group của group bài đôi khi nè nhôm chỉ bôi rót khmer sất thị sợi phết nong cao group sasana nhôm group group từ bà nhôm group bảy chữ số cứ cầm hạt phong nong đài bàn thờ cứ tu ong bảy chữ số nữa quạt miên chặt lò thì mùi quạt tầm miên bọc quạt nữa quạt miên bọc quạt cứ quạt miên chặt lò chữ chả đo xả thành được đo ptp phết chặt sợi quạt ban thơ chỉ phải giải pì vàng thì mùi mê lên bọc quạt ban bằng riêng kê ao đằng khâu đằng trái bằng riêng mà nô ao ấy giống nó này đó pel à tập pi nó thế đôi đôi khi nó khi lớn nó này thì mỗi một bị quạt chặt lò tu on pre hai hai thôi nè pre chỉ tu đây hai hai thôi thì mỗi một bị quạt chặt lò rồi khơi chẳng ạ ba ca cái rốt nó bao xa thì nó chỉ tu cái rốt tam tái cứ rốt chẳng ạ đại cái rốt tái cứ rốt chẳng thế một pi bỏ nó bị chặt lò thì pi bỏ bán thưa phải giao nữa ban chui bẩn vô ban chui bằng riêng rồi có thả ban chui chỉ xây chạy đầy nhận màu sau bây bây lo của nhận này bao xa dân nước Islam mà cổ bây lo cổ rốt nông đây tới cổ rốt nhận bây lo còn miền chặt lò tụ bây thả tụ ong quạt chuyển na mau bị na của quạt quạt trang mạch như mình score đại gia thì nó kỳ score sẽ bác cao được không phụ mà tha na cái này na cái này tức đây nơi na cái này cứ cái ca đây kia cổ rốt tầng vốn nó cứ mong pi bảy lo bảy là nó quật chặt lo con nó mua chặt lo hà mặt này nó chia cà đây cái nó quật nó chỉ mua chui chả cái chặt lo cất cù cái thì pi quật miền sao mặt tập hết chui bẩn dul xa sân đất Islam nó ở luôn nơi tóc đông luôn mà đi ba nẹt thằng o nông cờ rụp quật pro hình dáng trời ba xa sân đất Giêsu cờ rụp bảy Giêsu pro hình dáng trời ba put xa sân đất dương cờ rụp bỏ put on dương pro hình dáng trời nhom tại bẩn lâu trên mau tham mau pi bỏ nó bà ca tập bà ca đây một bà ông ho và cột lòng dương thái rằng bà ông biên bật lưu trên cái cai bà ông nó thấy chụp cái bà ông ai tại đây sao lòng dương bạn cứ khó thở
nè anh ao tầm lái ca cơ bản từ a trăng tận năng dây hạt phao tại bản bản thì từ khẩn dương miên khua bà là nhóm tụ bây đang nhung group mai group ở cái đời cô nhung group chẳng này mền màu bị mai dương nó cạn bị sạt mai dương thì cô sạt thì nhóm tụ bây mai dương côn cả thì co lại cả đời nhóm đang côn mẹ ở màu bị mai anh chất lo được anh quan trọng anh bay bay anh chẳng ấy bạn đang nhung bạn đi tự trời này nhung à mà như hai phao tao tiết thả mày thả bèo đèo bèo đèo mình vậy tao lọt tao với nhung giờ châu thằng nó đường cha huỳnh châu thằng nó đường cha huỳnh bởi chia đại miên vót tao miên là bông kê lư pan đây mua bật bạt mà nấu đó tụ bây giờ tụ on nana cái đó dừng thả xa thiên lại cho tụ on nana đang này đầu bông đáy đi nhung chập bạt á vậy bây giờ khai chập bạt cho tí pí nữa thì nó bọt tí pí miền tây mui metra thế, chế bắp nơi khôn ngon máy nó miền tây mui metra thế, ta chưa vậy, dương sọc máy miền man metra, chế bắp sọc dương á, miền man metra, chế bắp mà nuôi máy nóng, tập bông đại nó miền tây mui metra thế, nhôm trong đang thật dễ ợt, chế bắp mui đại mà nuôi máy nó bạc can dấu cứ thá, nẹt na có đau, mình tới thưa ơi nẹt mà khang thêm chuyện chặt nên chỉ chấp bạc nẹn na đại thừa mà khang thiên thi chấp nên chỉ cả không chấp bạc chấp bạc tầm môi nó cốt nhung chấp bạc được không sao máy nóng tại môi đi ọt nhè nhai chỉ đó này tầm bông đây cào mông miên nó tiệt đó vì chỉ tầm màu thế này bao giờ tầm bông đây tầm môi đi nẹn tì môi mình ai thừa ở chân tì phi chỉ chấp thế nẹn tì bay mình ai thừa ở chân tì bay chỉ chấp thế nẹ tị bấy mình ai thưa chôn thì buồn thì chặt đấy nẹ tăng oán mình ai thưa ai khnê nâng khnê thì chặt thì nẹ ná thưa kho cả lại nâng cứ kho cho bạn tại mùi nâng cột cào hẹt paul ấy nhôm cào hẹt paul ấy ban thì kia bạc cho bạn này nhôm sao mày được oán liên tinh nhôm sao mày được oán liên tinh u thò thà vượt chia xác cái ban râu khơi thuyết mày đại biên tầm rốt đôi phán đây dương chứ ngại đại chứ mô thật phán đây tì bì đôi con ông đường Hollywood kia đâu khơi đấy thì phải chụp bạc thôi bỏ kia nó. Đường ảo vật ta nè mới từ nấu à ô thuê con thông hoa miền tất sống mọt miền prey miền châu miền mới từ sở bảo mà miền sạc miền ấy luôn nơi chứ ô thò tha ngày nào mùi tới hai sập cho nam khẳng mốc kia đâu khơi thuê mùi đẹp nói phò đòi chỉ vật chương dương phòng hãy sạp tập vụ dưới nơi đánh cạn là dưới nữa một tụ nuôi kia à đôi tôi có một chép hẹn đây đôi khâu press một press ấy cho press đây ông nơi đây cả à bộ dơ chấm nạ nó chấm nạ nhôm loa thế nào học buồn nữa này từ tham à phong tới à lẹ chào cục già ngay bộ dơ lên cái cả đấy cả bọt chào là tới tầm khuôn này đại tới tới tầm khuôn này tới mỏng bắt đầu tham ai mỏng học miền dơ say tới đây nhục lấy miền bụi sai à là bộ dơ chết ngọ hỏi trọt thôn sập bò lấy lấy miếng là cho bạch châu kia được sờ lo cho bạch châu kia bây đằng vô tờ đạn lại nùng anh ấy chết rồi thả chẳng cho nhôm pe để nhôm rồi chuan tị đây từ nông bọc từ ngoài kia tờ smile kia này nhôm tờ không tị thay mày smile kia bài bằng á tớ nè na chỉ mà cha bò nè na chỉ mê bò nè na nhôm cần hai phò mới nhôm cần chỉ hai thì phò lắm bà bộ dương đầu ti từ ngọc này từ can ti tham ấy cả lại tham ấy nó chỉ cả lại bỏ dương ngọc này dương từ chuan lại nó mũi bị bấy smile này mong cho bị lôi diên nè ná chỉ mà cha bỏ nè ná ta nè ná mũi hiền chờ vậy thằng anh chỉ mà cha bỏ bảo anh ăn lưỡi từ anh chờ chẳng anh vậy chẳng anh ăn từ lưỡi từ nhưng chậm lâu trầm trơ bên đây tham ấy nhung bên đúng nhung bộ dương smile này đi cái hai tha sầm mẹ thò nếu không phải sao chứ bắp cái prà pita sầm mẹ phết sầm mẹ thó rồi sầm mẹ phết cái cầm lai pị nó ai mau chỉ pị thay cho để thò sọ ngay đi pị đàm pị đàm cái prà pita sầm mẹ thó rồi sầm mẹ phết phết sma khnia chấm bùa mốc phết sma khnia chấm bùa mốc cái ao tha sầm mẹ thó cái ao chúng ta sầm mẹ thó rồi sầm mẹ phết hai nhóm đã chia sầm nô số là phép sma khnề chấm bùa mộc rồi sầm mẹ thó sầm mẹ phép đi nẹt ná chỉ nẹt protein ao bảy bát tiến rồi có không chấm nong bộ dưới miền là na cây nẹt bát tiến rồi có hai phò lắm vì chấm rồi ao giống thò mà chiến nó với chấm rồi ao giống hai phò lắm này
hai pho chẳng mạch phản đầy dưỡng chạy ở hỏi dưỡng nơi lên cả đời thuyết mấy dưỡng đau khơi nhỏ đó vì dưỡng từ chuẩn lại nó có nét tìm mỗi cái lại nó lại thầm mây mẹ bỏ nà tế tì phí dưỡng từ chuẩn mà khá nia dưỡng chẩm nạ tư nó ngọt nia dưỡng chỉ nẹ rốt chạm phê nó ngọt nia hai pho nó bị riêng rối ôi sao mẹ thoa cả là cứ thay nà nà có chi mà chạc lại nâng đây thì mẹ nà nà chỉ mẹ bỏ nà tế không biết đi nhôm sao mẹ thoa rồi sao mẹ phép nế mẹ mà rù bằng cái đấy nè dưỡng thì thoát nông này trăm trái mẹ mà rù nè bằng cái tên nhu à là ụt hò ụt hò thế này bê đi dương tờ nó do cô tôi phóng cho cô với tờ tái cô có bay sky smile dương do bê tờ kla phóng à vì tờ tôm có lấy nông bốc cho mua dương đại ta dương chìm mà chạp bỏ về khám hẹp hò lấy tờ bởi dương bắt đầu thông mây thằng sống nè dương viên miên sở mẹ thò môi dương đấy vì chia chi viện ruông môi vì chia chỉ vượt mũi đại cô tờ tôi ban nữ sật thị ra đây phép nông ca rua sật nông ca miền cô sẽ co sật nông ca miền nhì chmô sật nông ca si chấm mây sật nông ca ca phía khá luôn sật nông ca to tăng chấm môi nạm phiên luôn viết của trai ta miền năng đấy mên là na nạp bà cao đôi viết mên dương bà cao đôi viết mên viết bà cao đôi dương thế cứ tầm na nó viết trai bà cao ở chẳng hào nhôm sầm mây mưa nhôm sầm mây tháp bực phèn đầy dương từ bốn chập đàm bị phèn đầy đem nói hồi chỉ bắt miền miền chôn chấm nạp sọc màu đại tham gia bị bọt lại manu mới nhá miền bạc bạc miền miền cầm manu đại mốc ông pin không mốc nơi không tin nữa tôi ta là na chi mà cha bọn nà u thọ bờ mở cầm mốc á nè na chi mà cha bọn nà ở miền này phụ kế miền sầm mẹ thua đại ắt nào mặt sầm mẹ thua sầm mẹ phep rồi dụt thì thua sọp ngày đi nè bị sọp ngày nữa tại bấy nó thằng mua làm phật tử của phụ biệt bị nữa sầm mẹ thua sầm mẹ phep dụt thì thua mình men là na bằng cao ơi là na mình men dương bằng cao ơi khnề dương hay còn men dương cô có bay bằng cao ơi dương men bẹp bằng cao ơi dương men là na đại ơi là na đó đấy nhung tai hẹp thò nó tầm nào nó bị ơi mồm chân nhung cất mướn à tham ăn gì sằng cọt nhung mà tham ăn gì nhung chưa ạ bởi nhung mình ơi hẹp thò bài nó tai nhung ơi hẹp thò bài na xóm u thò cái này mua gì cái này tham mày phụ dương một bị chấm ngày ư anh mê ai nhưng mà hay phao tao mấy nhung mê kì luôn ô thò nó hay đây nó nói phao là chỉ vất sao mà dương mau bây chừng ngày mà nơi cái này nó thằng non chùm nào nó dương mà cả ba lên nâng đây nó dương thằng anh mê ai nhưng mà hay phao đấy kì hả nhôm an từ lời ấy sầm an từ lời ấy ai hay phao tình mau hay ấy bạn ấy nâng mê là anh đôi kia long từ vinh ba phụ dương nó chùm nạ sắp prat prat hay đây đây lên cao dương rau khơi phục thay phụ dương rau cua đó nè nè tôi chặt ngọt ấy từ nơi con tê thay đó nè là na chỉ mê bòn là nè na kia chỉ mà chặt bòn là nè hơi bây giờ thay dương mà chặt kế ta dương ăn hẹp họ lấy tới nó ta dương ăn hẹp họ lấy tới nó nhúng giấc ọt trời đấy nhung miền ca ăn na thay dương mê kia đấy phụ dương miền sầm mẹ hiệp rư sầm mẹ thò rư dột để thó cứ tầm na cá năng về đẹp trong ao hình trang mình bè này áo mình phụ dương nào mà nè áo mình cô có bay áo dương hao dương cục miên sật ấy từ cầm nó ai cô có bay đây nhôm mưa và thiên bọt bọt tham ăn tịch tham á đặt tham mạch à tỷ phí nó nhôm mưa tỷ phí mà bàn dây thá đặt mà nô nó phải bằng cả chập tại mùi miệt tra tê một lần chập lăng một lần chập lăng cả lăng này nhôm dương trâu dốt sân táo sầm mẹ thua rứa sầm mẹ phết rứa chưa thể thua đó nghe việc cát lang đòi đặc biệt nà nhẹ nà bằng cát vía rứa việc cát lang đòi ô tô bà nhô mình dốt cái này nó tham ô bà má tôi mua tiền này nhô ô bà má tôi mua tiền à lấy lực mua nà nà mình nè thành nhôm bị sắt cho nhẹ nhôm nhôm bị sắt này score này hay là thà thập pin đấy anh nhôm ai nhôm xinh xinh u thà hồ này thử u thà nhôm bị sật dương pin đấy nữa cát mà cái này muối bị bay nhôm cát bị po má đại chia thật trái má của cát bị po mà đại đại chia thật trái dương cát màu muối cái này dương miên tập hiệp đôi cái này cát thì bị po mà đại và lại mình tơ chiêm đôi cái này cát mất thật được cào cho bắp thon mà chiết anh đi trang tục hàng nata prai pru bay bạc
khai chư khai chặt ra cả sọc đôi khnền chẳng nó chìa mà nụ đôi khnền nhóm bê đây nhóm một bạch bì nẹ nâng bà dương thì dây bì sử mẹ thoa thầm nạp bộ dương dương dây bì sử mẹ thoa dương bì dương thì thoa dương bì sử mẹ thiệp ta vì cua láng vì cua ta cạt láng đầy ô tô rồi qua thầm mà chứ nè cầm nọt ở nhu nhóm bì sật cầm nọt ở thầm mà thầm mà cầm nọt ở nhu ớt đi smile khnề khnề nhé chẳng hạn nhôm bị sắt ở đây tham ăn đấy chập đau sầm đấy nên sứt thịt ở đây phía bạn tam nói Paul thông chỉ là ai mới chẳng à tham ăn cũng biến sứt ruột đấy lại chứ nhôm bị sắt có gì cho cả đấy cả ná có khai sạp đấy bởi nhôm sứt được cả bài tật nôm chấm này được cả phục của trò lực hàng đầy để đồn ta và so lại sứt từ tuôn bò đỏ bị đồn ta tham ăn có biến sứt đấy tham ăn sầm đấy sứt hàng anh biến sứt từ tuôn gió bò đỏ để đồn ta và tiến nhôm bị sắt có biến sẩn chẳng này có gì chẳng bạn này nhôm miên sứt rồi riêng miên chỉ bớt miên sứt cà phê luôn cả tham không miên chẳng sầm mẹ thó rồi sầm mẹ phê đấy cứ tầm ná cà này thò mà chuyện đấy viên nhẹ riệp cho áo đai ô tô tay dương dâu vía màu riệp cho màu xa tiết đau cầm đất bỏ phụ dương đòi cái này bỏ phụ dương nhôm khơi sập ngày để cà nan gì đừng sao là thó dương dây thì mùi mà nói này bà nhôm lập cô cả bay cái má miên là na khi tình dây tháng này nè sao là thó nông sản cố miên cái dây chẳng nhôm chậm sạt a co bị khoác rồi ngày mà rồi miền bờ ruột nam mui của miền ruột nam mui mà chơi như cái thằng ấy phơi đứng ăn sao là thoa không chịu bắp miền chẳng ọt nhôm ọt ăn nước bụi dương đã cầm nọt bụi dương dâu sầm mẹ thoa nó một chân này mà xa thì thật sầm mẹ thoa miền sầm rạp tay bụi dương chỉ một nu sầm rạp sạt khá ọt thì ọt là bốn liền cười nhọn sầm mẹ thoa rồi vô thì thoa để dân cầm non sọc thằng ai đang tao số cờ đặt thì trầm trừ mùa rồi phía rồi thì ở đây bộ dương ca pia cái này đừng tha trầm trừ còn tay tam hai tam phó bị trầm trừ thì dương ao tầm lại ca pia tầm manu phong nên cho sạt nó nhôm đang cố mùi na cạn mụn nhôm cần thành nhôm cạn mụn cố anh chị mà chắc cố nhôm đang là thành nhôm cạn mụn cố cạn mụn nhôm rồi nhôm cạn mụn cố là na cầm nọ nhôm đang ấy bởi nhóm an thái một bị dương chỉ mà chả viết một bị dương cạn môn nhóm đang tới nhóm cạn môn cô chẳng rồi mùi của nhóm an thái đại dương chỉ mà chả cố một bị dương nó xa trên cô ở nhóm cái đấy chẳng à rom thật xa rồi viên mà đốn miên ta không mà đốn nó bị cố về đây khơi nhóm xa rồi đi thà cố chứ mối về đá đá từ khơi mình rom thấy tóc bị tròn bàn ú xa đó vậy lúc bị xa thì mùi mê cô vậy mẹ cô khơi bị miên tập rèn bị sạt vậy, cho bị khơi mà nuôi dưỡng bị sạt rồi, bởi dưỡng an thái mau bị dưỡng chưa mà nuôi sạt chưa, chưa cô, nhưng thằng qua là ca sạt chưa bọc luôn đó, chỉ cường an để dưỡng tới thì chỉ mà chạm bao bê chẳng, nhôm sạt chưa phần nào cả đấy, trong cào những phía sạt chưa bao nhôm cứ đâu bay đâu tất cuối cùng chỉ vật, cho cô tôi bay đi làm sạt cũng bị xì smile cả đấy, bị xì smile đấy thằng. Và lấy về tạm phải về ngọt đi không thì dương chặt đi không thì dương từ quạt là bom ABC vì chia đâu vì thi đua bao nhiêu đấy ta à lời an thiệt lời an thăm bao giờ an thăm dương trên bạch trạng này sát mau bị bụi dương mình khnề trả ơn nhôm vô bờ tê khăm ai từ bờ cho mũi nó sờ mỏi mà rung bàn phai cái đĩa mà tập bộ quật mà phục lô bàn cho mũi nó cái đĩa mà phơi rồi sẽ máu mà ruộng bạn đấy sẽ cào mà thằng bọc bạn nó ăn ấy là ăn thằng bao giờ ăn miên ăn ấy thế cứ vô ăn sầm mẹ thôi để thằng mà chia đi rồi ai đã tận nào bắt đầu sẽ cất trầm trớ nó vô mà đi xa thằng mày hãy bày chạy thả đi miên thầm lái anh đi ăn thầm lái giang bàn thả sọp ngày đó cả nay dương dây pi sầm mẹ thôi sập thị sập đây phết dương dây mồm rú thế nòng sẽ báp nữa bộ chiêu bộ rót khăm ai sợi pro miên sợi sợi phết mà kia chụp bộ một chụp bắp dây mới rút thì dây mới cột đó bên là nam môi thường lập cô có bay sky chma ấy nó chỉ vật phết ở đây rồi có sầm lập sạt bay tham đá miên là kia thì do đã tôi đã bay ở nhiều miền rong tháng để đi thưa được sao là thò vì từng đi sạt trầy à sao là thò thằng cùng giang ọt những ọt dương dốc sầm mẹ thò đá thò mà chia đi chọn đôi ô tô đôi trầm trầy bầm hót mẫu riệp chom sa tham ấy đau tầm lẹ bụng khao chân phí khó khăn nâng
đó về bậc Phật nẹt ra đấng phong tên dây chẳng ngọt phong tên dây chạm vào đời môi sinh cung chẳng ngọt đó đi nhóm phong đang tên dây bị cạp bớt đi cạp cầm làm sát chiêm phượt bà chả sao là thoa đây đó về những ở tu tập đầu mới bà bậc Phật dây giống xa vậy bậc Phật dây giống bị chăn trai đấy giờ hại phong mà đâu có lợn ai ai dây khóc thắm anh nhưng ai nhịp ai nhịp khóc hay phụ hại tập phong bận bạc nó sẽ đọc mệt bận bạc bởi thế hại tập phong nó chỉ mà đủ được khnì phụ thầm môi mà đủ ai hai tập ong nó của chăn sạch đây những trần dây ở sâu mình đã sọc ná à bảo thầm lạp sát đó là thật sạch na đây không thầm lạp sát na đây việc thầm cung hàm đó bán ơi sạch áp hiệt rẻ bởi sát na là ai tính tuổi xí cho vì khẩm biệt sản con chứ xí cho xí ôi trâu tiết xí ôi mình sẽ nó rủi tới khmôi miền là vinh nhiên mẹ cả lắng mẹ cả lắng nó sẽ rủ cá bao với cả lắng ấy chồng chồng lo sạch tệ mà cục tức mà chuẩn tiện luôn bởi tình dưới không bật sản cả hai cho lấy cho lên chơi hàng lòng phía tích cuốn nèm phương thua bẹc cả đá ra sản dù mì rin bẹc tới gần lại khối ổ dưới rừng không bật sản thích bạn tình dưới ba buồn phải cho sản phụ sẽ điên bẹc đấy dưới rừng bẹc kế bếch dưới bẹc rùm phòng bẹc đá nâng đi cài thơm mây bẹc nóng á có đây hẹt phòng thăm bây giờ còn bàn lực bồ đề ca cái này môi tại còn bàn thầm bước toàn thế và hai chữ lực ta chạm micro rồi còn lục tết na tịch tuổi chẳng cái bẹp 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 chẳng lục quật lọ bàn gì rừng ăn sẽ chị thế ra đại tham tâm xe nhôm bàn mới nhôm na chỗ mới nó về bộc tham xe được mấy mấy nữa vì khổ món chúng mua lỗ ăn sẽ chị ăn chuẩn chuyện thế chúng mua giống ăn sẽ chị đập về thèm về thế ra ăn sẽ chị thế ra sẽ chỉ thề ra nó bị đám quạt cá nó tụt cầu priem về để khơi sập thọt thạ cầu mà đang trình bố tự bố quạt tự bố tam cả bạn như vậy ký nữa tự bố tam cái này luôn không tập ong ta chỉ bè tới anh bạn sẽ đập thò còn ở về khơi du về ở khơi bạn ấy phóng quỳ thượng bạc luôn cầu một bằng là giống cả đấy khó ấy đi khó rốt trào rồi pram nẹt rốt trào nhom pram nẹt rốt trào bè rốt trào rút chào bong dương nè chui má nè miền trạ đang ấy thế anh tì khó thì đập về rút chào nó cũng toàn từ na ngay để rút luôn đập về một bong dương bàn trạ đang tam rồ nhung tam rồ rồ tứ có từ chúa phải sầm đánh thôi đáp thôi mà chạm cặp vợ ta nạ số nè để thả môn kề một ón nữa thầm tì sơn na tì muối nữa thôi mà chạm cặp vợ ta nạ số về đúng phải vô mà đúng ba thầm nè thế trạ đang ban tam muối cốt anh nhá cao đình nhẹ à nhà cao đình nhẹ mùi vam pạ pì cả vam bật tệ bầy à sẽ chị bốn hết thì dịa pram pram ong chung mua bọc quạt chẳng à sẽ chị cao đình nhẹ hoặc thì dịa cả vam bật tệ nè tăng ngon nữa về đây một con sâm đai phải dối ban tầm muối cao đình nhẹ nó lục ban tầm muối lúc xong một con buông một kề mà ai buồn hẹn tiếp còn đây priem con nơi sẽ đạp thôi chẳng vốn có này thôi bao rươi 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 mà ngày tịnh đó là ngày trong cái sầm đánh thoa sẽ đốc miền bờ sông buổi tiết ở chmô tha nát tận lại nạ sôn dây bây giờ thì chàng tục hàng là tá nữa chặt tục thay chỉ thoa bạc tê sản ná đọc cực kênh tì bì về nốt ban thằng pram mong ban thằng pram mong lái chỉ bây giờ thoát tên pram mong à sẽ chị thê rã nó ngập hoặc tập bì nóng lúc tập bắn bát nhu lục tập bản bạc từ chán nó vô nè bố miền ấy miền sông kia đi lục bản bạc đấy cám trên bị bơi phòng toàn miền bọn này thì từ bản bạc tới chỗ lục đa ao ngầm bây giờ tới việt vơ ao miền nộp mà nè chúng mua bát tẹt sạ cồn bìm được khiến cầu gì thầy nữa để quật cho chất ca sạc xa chất xua đến đào lấy nó quật khơi quật ngó thấy tầm đông chỉ tầm lấy sạ mà nè nè bố thì phải chỉ miền ấy bị xe đang anh xua thua rất và nó khơi nhạc về nó mà xòm cua thì cũng đã bận từ cây lục xua thôi lúc xua thì mới việc trời nhùm để xoắn thả ra tận đầu cô cất thả trăm mươi lỗ lúc màu bình à châu trăm đợi về lúc màu bình lúc cùng chán ọt mọt co thì còn châu được bài lúc đây xoắn thả ra thăm đá hoặc tập cái lục chăn thì cả làm ra rồi bọc lật ở tiếp chặt lỗ vì mình chỉ ca cả lúc chỉ đặt lái thì bàn tay có để xoắn thả ra mùi xa mà nó cái thứ chẳng bị đau toàn squal này bàn tay của bà kênh tập được dự dọn ngay tập sọt rồi chứ bỏ phật ao cầm ra lòi hay lúc cuối cùng chăn thật một còi thì đợi về lúc chăn chót
có chết xua thả lùm chà hai dạng lùm chà nắng chia nợ buồn mọc bị sầm nạn na hay kêu chú ấy hay kêu nắng dây bị thoi kì dây bị mê riết ấy kì xua mê riết nhục mày đừng nhôm nhôm cho vật xua lộn nhôm phá cún bắt cài ớt chạy bắt cháu xe cái này miền bà lây ấy trái chân nào đấy cụ thó nó lột nam đang lột thầm mà bị mua mà bị mẹ bà lây đã biến điện cho ai xấu đó tớ bình bình hiểu không dạ bê nhôm tớ xua này hiệu nhôm tớ xua cừu mà chơi có trên bà lây thầm mấy vậy nhôm bẹ cái đấy nhôm bị sật cừu mà chơi có trên bà lây thầm mấy bố bố dê dê na con nó bà lây hai lôi ngơ bị bớt cũng toán đo thầm mình à mọt xoay bài cũng toán đo là xạ sật bồn chọp nhôm nè để dục thực cả thôi buồn chóp ngọt lắm mồm số lúc đón hai nữa buồn chóp hai lôi lôi cho miền bay hai lôi thì này bị từ phản ấy à sọc dương là na kem khoa lôi đúng không nhổm được lòng tin đang miền nhôm na kem khoa lôi đấy miền nhôm na thằng cái na son lôi đang giao từ na thế giao lôi từ na ok anh chơi cái miền đấy mà nam từ cả lôi nhôm rất là chập bẹ thằng này kia là khoa lôi bởi nhôm trong chuột nào đó phải chia bị thoát đó mà prạp cả cái na bạ mùi đã một thằng cái nạ bạ chui khăm ai mới uy tần đầu này cái nạ bạ chui khăm ai mớ nhầm xong mơ lòng pi cô ca bạn tết ta bạn đang dây khá là tì mùi nhẹ cho bẹ lùi thần nia kia tăng vào má và chụp chân áo nhầm đòi tăng hoa tớ nhầm tớ chỉ phải xe phật cắt tớ xam sai ạ còn sao chứ đạp hẹp hoa lên đi ào tớ lưu nhầm hóa bạn chỉ bẹ kinh chân ấy tì pi to internet wifi ao một nana của prada đang đang trang mua sala tị bay tầm lẹ thay sang ai nữa sau là mà lấy pi pon real bán à đã rút còn bay rút một tàu đục vầy vầy đang nhôm na mình bên còn bay một tàu đục nhôm lô cô chỉ ở đằng này họ sẽ tiếp được nhôm tị buôn lại cà rốt chả những gì được pet ăn cho lui đi chăm tử họ bây giờ giờ chất mình mấy như thế ha cho đến ruột bong lôi ao lấy ai chẳng bao trong chợ tha đâu nè chỉ bị thoát vùng toàn cho bóng na kia đâu được tha chẳng ú tham tới bàn buồn pram cái ấy là mùi khmái má này rồi mà hai chế gọt mà mưa nó gọt qua được khmái gì nó gọt đằng này từ sape gọt nó sợ đằng cho lấy tiền gọt mà mưa gọt mà thật chật con trai gọt chẳng gọt đằng thập phụ đêm sợ đằng cho lấy tiền đằng đã đạn lùi nhưng gọt bạc cao lấy từ chấm nước to luôn này tha chẳng làm hai đứa tha chẳng vô gặp đăng đài còn lộc cất đồng chất là vùng miền lộc lạc đăng miền lạc đăng chẳng những đạo vùng của cho ta phải chấm nước toạc luôn thế mà đâu đứng anh chẳng gì chẳng và lấy hai lùi bồm dây dây bồm nè sắp hàng phê bỏ qua bằng lúc sau tất anh nó còn là xe nhóm mới xua thằng ngóm bạc về số 4 cạp mà đi là xe cho bất tỏ thì xe bà lấy đó mưa tầm mình đã chưa trả nó vô việc từ copy print đặt cả đá đại lụ tức mà sẽ lập đọc lại cho lùi tầm nào nhóm rồi xì xuống đó mà trong rossi trong cổ bàn đấy để nhôm thôi play play lại play nhớ uột luôn thằng đi thằng đâu thì tới riệp mục riệp mọt riệp pia thì máu thử xây nào play play chẳng tự đặt chưa xây chụp đầy rụp đầy rụp yuan rụp ấy máu đã khỏi để nhôm à pram đô la thế muối này xuống đó rossi miệt bàn thì chạy chôm đầy bồn mình bật thằng lên kia còn do năng tự bẹ hết rồi đâu kia mình rồi các bạn thấy nhôm nhôm khâu chân này bẩn, ở đây nè miếng là bẩn thì chỉ đơn giản là ở đây miếng sợi, đã hỏi còn mới lỗ đau la quan tình này, mà thầy la quan tình này, để nhôm ở đây nhôm đã đại là mò mò vinh mỏng, mò thằng bẩn lục mỏng mỏng của môi mỏng toàn một tia, bao bám cái nào nhôm, ờ trọc dương nè, lại lại nó trọc dương nè, cứ chậm, dây từ đường bẹt kề nó dây bẹt bẹt prum, dây bẹt prum còn lại đây bẹt prum bẹp rôm khâm bê sơn à nó quạt bị vọt luôn bị môi từ môi đốt làm mồn chẳng làm mồn đồ luôn đồ từ rồng đồ từ than rồi đầu prang lập chơi po ấy đồ từ nồng rồi đầu xa lập chơi po đồ từ nồng có đồ lâu nhưng ta mới quạt tết đồ bị môi từ môi bị vọt à bị na bị đam lời nó tham ăn lung nó ngả lại nó đây nó đã môi từ đồng đấy đã được bài bẹp đồ từ cơm miên từ môi nó cột trọc mai đại miên thì mà có sọc lại nó đây bị mồn sọc thả với dòng bên với khuyên bị dùng cái sọc thầm mùi nó cút nhưng sọc bị cút đấy ở miền phí nó cột mai cái rai cùng bạn này còn như thả ồ thả bị anh tớ
chẳng mơ ô là bị anh tới mẹ na thôi thế đâu giờ giấc đôi bạn chặt mai đừng bưng qua đâu ô là bị qua đang bạch đang cầm luôn ấy nè tôi ô là bị qua tới mà đấy tôi không tới qua qua đuôi ban na thế nhôm cây mình mai đã tập chặt lưỡi bị qua đang qua thế kia chứ à ngọc à sập chặt ngọc làm bay mai lưỡi bị qua đang kia chứ bật bật tam bị qua mình tập mũi cốt à bị môn còn ba mũi cốt nè nó chỗ bay tập mũi cốt sập bao tập mũi cốt bạn đi bọt phục lộ mũi cốt sao tập cốt à có ngọc mía có ma tệp xây tiết ấy ná và nhà lơ chơi bà man phong xây tiết ở cầu cầu một tiền nó nẹ sân cru và ba thầm mực prum à cần đất tập prum ho mò tiết đại chạm phong ai môn đại chạm tiết đại chạm xây đi chạm đại được chạm đại đại chạm tiết ho ấy ấy tiết em đang ạ nẹm plư cả ta nhu chôn mà vô mà vài mà viên là tài rồi học hỏi cái prom rồi toàn ra bằng ở hiện tại bốn đây bốn cái đăng group cái đấy bữa gần lộp ở chào nó đang nhân lộp tôi phải chào nó nhố mà tạm bớt bốn miền pi on của pi chứ không là bốn anh miền pi chứ xì xì và bốn cái bốn tiền lấy lộp ở chào nó bằng cái bốn lấy từ dòng từ à lấy cho mưa từ sau đây quạt tí na hai đây bàn tham gia được chụp on quạt mấy quạt nó cùng pull cái này và dùng dây không dây trái ta dây ai bình pull cái mấy là bán lưới thoa tê sna tam lô ở tầng dưới là chị sẽ tê nữa quạt bán priệp thiệp tha sẽ chị nữa nha à chị thê rã nữa đập về chụp xa đây bọt tứ xa đây bọt nó xua mớ có cột cổ bọn nẹ dây bị ấy à sẽ chị thấy có ban giới được gì thom mi to bạc vía tây sang tông tha cả tàu hạ tây sang chặn đi rốt thố là đại bị nông bài tham ấy thò tương lai can pi hai luôn tập pro hai sấy sấy nữa nè có thà sẽ chị ăn chua lấy thì gì đó ăn chua ăn chua lấy thì chị nè loại chám ấy có thà bèo thò nè còn gì bằng ạp nhá bằng ạp thì bật tiếp nhá à sẽ chị nè miền chua lấy thì ai xa đấy bọn nó chua lấy rọp con rọp rồi nơi chua à sẽ chị biết nói đi hay có thà đi pô chẳng cá nó còn giấy thì còn ngồi chậm nó còn cùi chỗ ảnh mình đắm đấy còn để và tụt mình đắm còn lười lột ai phải chịu ngay còn lười nâng nhổm lười ố mình bị kẹt màn tịnh không internet lười lột tê sna cái rương thoa cái lang bị phục lột cam vay mình sma cầm lang cái đám hay lười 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 chẳng khuyên mua lô than này bắt con đây nó còn là sna cứ lười bị bả thoa lười lười chẳng lư nè tách lư non tách có ta quát còn ta lư lố những lố nó ngà cha nó sâu nó mình vô lấy thì chả sâu thôi bố nè tại bố nó dùl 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 mà ai dùl dùl bên tập bên đây rồi đối xa đấy bọt dốc ạ à tròn thằng nó ngà tham gia trong bạp thá mà còn bị bạn đang làm bị rừng bất bó để ai sẽ chị thề ra ăn lục chìa bà hòn thằng mùl nè bà hòn nè tra đăng hơi đẹp bò vì sập hiệu vẹn phong ai xa đấy bọt chìa bà thôi chôn bề nông hệ đấy bán chia phải là họ đang gì bị sập hệ bọc luôn ấy ở dồn cài chẳng bữa tạm bữa tới luôn thì gì là khai nó về nó mau bị lốp lốp chầm nam tha phụ bà đệ bị trụ phụ bà đem thằng lái nó mình men xua trong đăng trong lương tết xua group tranh tu sản nặng trong to tăng thập đăng tết lốp mình châu trận mình trong dây tràn thì mùi tiết nơi con về nông sáu bốn tờ trạng đăng thay thay ở toàn dây thôi tràn thập pi mê thì thôi mà chặn năng nát lại nặng nhưng lốp thì xe vẽ lốp thì xa vẽ ta từ cua dây sẽ bự đà bờ miền tập đăng tại lúc chỉ phải đào đó đi lùm chứ lỗ còn giấy và đằng thờ ai nè và tiệp phải đào hòn rụng đằng thà ở vô cãi thì đôi tập bố này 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 lừa lột tê sanh đô nè chọn vô rồi nào mà à chỉ bơi gọn vô với nhá à tham ăn gì bơi đường kia thà môi lừa pi cập pi thì cho buộc quạt lừa pi cập pi đài buộc quạt lừa đái còn gì tới nữa nhôm nơi con ong rừng môi á từ mai môi bị khâu lúc chưa nè rừng chuột nè miền bị khâu máu lúc khâu lúc đôi thằng lúc anh lại lên bối cho tới lúc tự vay luôn lên tới tàu tự tin là cả chị tự bảo để bảo cho thấy bệnh vì miền rừng chẳng đại rừng cào cào mới tiến em nó dùng ngào lúc tôi nó dùng ngào đối với bọn từ xưa rừng nắng đằng rừng nắng tới bọn của bà rốt thá sạp nà cả đó cuộc lại ca chịu chạm này bùm ong thì cầm riềm lượng đầy đầu vầy thôi này chúng nữa ong của bà rô nó có bán pol bị môi nhiều mà nhung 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 kết ra chỉ mưa tham gia thằng cọt các bà lọt
có bàn lược bị môi thá sạp bê tạ sàn tệ toàn đạt sạc sạp bê sáng chi vị tăng phải dàng ạ tà năng của mang cắt phá nẹ này hay dẫn là kia thì gì bởi vì không ai dữ nó gì thầm bài thử rồi sát rồi rút rồi pran sát nà cái đó có nhuộp nhó tọ slot cho mối nâng cá biệt biệt này chả mơ rồi sát nà cái đó sạp bê sáng chi vị tăng thì dàng có sả lãnh chỉ vật khu này rô hai đôi chân này hỏi nè nè trọc bây giờ khuôn anh thì ốp mà mơ cái ốp mà dù hỏi nè dù là rõm nâng hay nè mình có biết biết là thì mình có bây biết biết có bây xâm lạp thì rô sát nàng ở đây rôm thằng nè anh nâng phó có anh chẳng đây đại bộ phút ở ốp mà ở dù khuôn chì ốp mà cứ ốp mà anh chẳng ạ dù khuôn chì ốp mà miền phơi bê khá lá nâng mộc bây giờ mình dù khuôn chì ốp mà cả chiến đã thông bây giờ nha giờ đây những cái thứ về ban cơ thể này anh này cái thứ ban cái giờ đây nó bị đây paraton việc cầm cơ su việc ở miền cái này nó bị giang mấy tôi nói việc ở việc ban cơ này nâng việc đây giờ luôn việc tự đại dòng tôi việc dù là chưa chặt bản ná việc đang tập bây giờ tôi à rom ở bên đây đang đây giờ bà này má chọn chi là na tụi ná việc tài trang à bộ nâng bộ giờ đây cái nâng ạ miền p khai nhôm và hai mẫu p giờ nó mình giờ luôn giờ Obama bạn thì dương thợ ấy từ phơi phơi nữa bởi nhôm vô luôn Obama cất về ngay tới miền bắc là thợ cả thế ai nhưng mà thợ mình cả thế nhôm đừng vô là ô về trắng thế đó là quạt về đẹp prom này dương quạt bàn lược bị đang hái để mà thành dây đang cố cầm pol kê cầm pol lạp bị đang cầm pol bị đang tham ăn dây dây miền trung lại tiền dây cho mùi thân quạt tê sna ngày một đúng ai chỗ đạp đài quạt tê sna bị rướng anh non tây cam rừng lạp mẹ bị quật chư bị ấy chui đại thì rôm dậy nó ná quên chừng ngày còn dây tham biệt sạt cho nó rũ na miền là chào thong giếm để thả chẳng à là mà toàn dây còn dây thả Obama bị bốt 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 thả group giáng bắt đầu ông trên bị khuôn Obama bắt đầu bị khâu thiệt là group giáng bắt đầu bị khâu thiệt group giáng bắt đầu ông trên bị do dương do khuôn dương dương Obama u thò đứt pu mà bị prom pu buồn chầm trầy chầm trầy miền trăm tây na ai xin na cho nó rộ lộc na cho nó rộ na cái tê na cho nó rộ chào hồng diêm mấy chẳng tê tê nó miền na cho nó rộ miền đây bật cho nó rộ nó pu cho bao nó pu mau bị prom còn ăn còn prom còn thay chẳng còn trăm tây rồi ngày chặt chặt luôn rồi nhung từ tinh bàn rồi còn là tây thay thế chứ còn đi tầm lọt lụt men thò mà đà giờ quần pì ô thò bật quạt lụt tây á men mà còn lâu thò mà đà phải quần pì vậy tầm lọt quạt để đâu xì có tha Obama chẳng mạch tử dương kết hạt Paul mử à hạt Paul thì riêng Jesus hạt Paul thì riêng Islam đây dương kết ao thì dương kết chân chia róm dùl tụ bài thà rụp môn này ca kết khóc ở đó có mình chia tội đây cái a ngắn là người ta ao thì kết vì lấy thì dương ọt kết ta ọt chân chia róm ta về mình trần sọc có làng xây bà còn ao thì dương bán kết tụ bài thà dương kết rất lọp ở đó kết bạp khó kết rụp môn khó kết cho lòm lạc kê chẳng kết tức đôi thằng kia mình khâu thế, tại cho lòm thằng kia khâu nặng với ta, đôi u thằng này hạ cật cho lòm tôi cật chẳng cái đấy gọi ấy này, kỳ thay chẳng, giờ u thằng này miền này nào mới cật cho lòm nè, thì cái nặng bạn nó khâu ta quá nè, anh này nó một vô thôi nó khâu ta, bán lên pol cho anh làm với chân à nó trời mỏng, nên bây giờ nó tự riết nó riết bài tam đang ạ, u thằng này nào mới cái đau cái hái nữa, chụp mà quọn đi vô miền riêng ra từng pol kia, bấm một nô cung plan khai tam để dẹp plan thò, khâu ta cực tình chẳng ở miền phái gì tại cho lòng cận chẳng cái ông hai pho đó bờ biển này tôi làm cho ở miền bá về tất cả pro mười quạt tiền nắng bờ dương bờ biển chẳng nè bờ dương bờ biển chẳng bị buộc cả tơi chẳng ai lòng tôi lòng máu Obama à lời gì tỏ tiền trai này nhôm lời cầm pi Islam thì quạt miền thầy bỏ quạt lại quạt dây thả sầm lạp trai bẹp ná bá sầm lạp sắt còn gì được trai sầm lạp sắt bẹp ná tức bá sầm lạp bẹp ná bòn miền nào bị năng tiết à miền ạ ba phong bon phong mà tham ác đập tàu bốc phèn thấy miền chẳng thấy đấy bớt đập cái gì sân dương đập cái bạn đang thấy cái gì ấy cái tham bao giờ à bảo sạt ná để dương sầm lạp tới non hai phò thay dương sầm lạp lên rồi là vừa là bơi về ọt ọt sầm lạp bị lên từ nhịn nó chặt cái lên nhá thứ kia nó dùng dây bọt ra cầu mê ba về sầm lạp sạt chắc bà đó đang là đang ba bạn sầm lạp cái chắc bà bạn tay làm mạch bòn à dương làm bia tay nơi làm tay nơi ta co vào tay là ta muối đây rụp hiệp ta muối nơi ta khăng nơi ta làm tay là
còn tại cái ông hay phải dùng dầu sạch bao viết chay cái gì phong mình sầm lấp xì này ai mình sầm lấp chảo thế cứ sầm lấp dầu mà chay cái gì sầm lấp hói này này nó bị cào này căn cái trai chạm là tua sạch xì chung cái này bài nâng bàn bồn nâng hai phong cái này nè tham ác chơi hai phong cái ấy bắn mà mưa hai phong bao bẹp prom này dương phong điên chẳng đại và chặt năng tách à hai phong tham ác chứ hai phò thá có thá sát á trái á trái á bởi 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 giờ mình làm không kia mình làm đây bởi giờ mình làm viết có cô mình đã làm đây tôi mới với nhá bởi giờ mình làm hao dâu một si đôi thằng đẹp thò này a còn dây chẳng cầm còn người thằng đẹp thò này a đôi dương đẹp thò này a si hao dâu có lăng tôi sẽ đấy chứ si chọn đây còn gì si chọn đôi đôi cào này còn si chọn tôi mới với nhá trái á bà nà na cái khô chứ tại anh ao xí phong trong giờ hạt trái bờ nà na khôi mới được bìa bạt xài lạp bìa dọc xí bìa bao xí thế ta bờ nè thọ a đi quạt em lạp cho thì thái chẳng trái thái chẳng còn hạt ấy trái viêm prom cận chẳng mấy cột trái viêm prom cận chẳng về để dùng đến chặt bìa nó thôi dùng tụ bong xong anh cứ rụt bên sát quạt nó một bị trái nó miền rom anh về nơi miền anh bảo vì ọt anh đôi ta quạt nó vì ao em lạp ở đây nhưng mới là chuộng chuộng dây giống ấy chứ gì tưởng rối như vậy nhưng phải lạp toàn ấy trong giờ vậy trong dây tháp bờ dương sầm lạp á miền hai phò sầm rôm môi sầm rôm cứ dương nè đãi nè anh mền sầm lạp anh vô tận lụ tê có tháp phụ cho nó rụ tăng lái cứ sầm lạp rồi là mồm thằng lang phải tra lụ tây vô tư thơ nè miền nè bàn sang tẹt bảy buồn tròn khơi những việc mồm mà nó bàn là rụ mình nhiên là rụ chắc ạ cho bờ dương vô mà chạy kia xì chắc người ta tình chắc ạ xì vô con lang tesna thoa rồi có chui chết ô thoa chắc nè hai phò chắc miền này bạc nó rỗi ấy đang bình nhiên sẵn số cái thơ chứ ai tại nhôm ta mới toát cứ a cà co đôi khi thế a co thằng muối thế tôi cào hạt phoi đây a co hạt kia tập tẹt chưa tập tập đôi khi nhầm tôi ai thầm lạp đòi hạt phoi đây cả đòi cào hạt phoi đây cả đòi anh vô sạch rồi xì không đây cả đòi anh cất đây cả đòi nhầm thiệt chặt đây tập tẹt chưa đôi khi bị bơ trơ nè sạp pê sang chỉ bị tăng về dạng sạch ná có bị sơn lan chỉ vượt đây sát ná của mình nhỏ nâng cá a cá co đây hay anh cho hạt phao xây tự đá tự nhiên xua cào hạt phao tại anh cụ thô nè bởi dùng lạp thôi vô tự lụ đồn xong lôi xong tự bởi nhiên khẩu nó rụ chăng ạ cho bởi quạt còn là xâm lạp bởi dùng nẹ tự đạp thua quạt nó quý đạp thua thơm hôi xí điện vậy anh xâm nàng thì anh pro mới mà châm trên châm vậy anh thì cái gì chứ anh nó còn là cào lè môi thế bộ trái nó mềm thật xí tập nóng ấy bị trái thử ấy thì đâu hẹt phò nó việc làm mồm cái đầu các bà giống như grab định đây nè đạp mưa thứ vậy từ đầu mấy nó bụng nó rụ thơ tiếc buồn đọc chuẩn xong lui xong lan này sạch xù anh ấy chạy chạy kia sẽ từ đầu này lục bộ anh thường chẳng và lục bộ cũng xóm này xóm cầm hẹt phò mùi vì nè này dụ bài cro tới như bàn và tay sẵn đọc lâu lẹ sẵn đọc còn trọc cao lâu sẵn đọc hay nâng lẹ mặt nào có giống này còn trọc cao mà đang hẹt phò lấy gì bộ tam ta sắm đấy nó xong mà sắm đáy mà nó rụp hiếp á ta xong bị tơ tan luôn tam là giờ đây còn phải đau xong mà tách tơ chỉ nè nó vô bài và đang bị miền trọp đang bị chuyện oan linh vì luôn sau là mà rùa ở đây nè vì nè nó vô bài bị cro mà tôi chỉ miền ba này còn sắm đấy sắm đau hầu còn đau miền ba mình chuyện chẳng biết ọt anh ọt rom anh sợ cướp giang sợ chẳng còn mở trọp nó càng hầu rùa nơi chỉ môi tả thôi này vậy oai bị buồn bông chẳng là dồn má mới khơi chẳng tỏ tiền hai Paul quát là điên nó Islam nó nơi tròn này nơi tròn chứ nơi tròn thay vì miền hai Paul mỗi thay bờ thời giống miền ấy bạn hai ấy nó bạn trầy nó giống đến chặt với biểu rụt pro vì miền làm anh vì miền anh màu vì miền tổ anh và còn miền anh lại chặt xì vậy đó mà giang chỉ chặt xì vô còn lang thời giống trời tiền vô khôn như Obama chẳng à bộ Obama thay bờ pu chỉ trầy với bộ ấy cái xì vậy đó và tại bộ khối ta ách trầy anh ao gì phong vậy ta chẳng Obama cái giang ách cuột giang Obama đúng giờ mới đến bắt Obama trong vinh kháng bom pull hai pp tờ c pe giang cái thay anh gấp pi anh gì hẹp hòi đã lấy kết mưa ao láng to tàng thì mưa tơ trong lọp tập pin đây
chẳng là ban chỉ vật quan nó miền bằng riêng ai xa vậy bỏ quan nó được xa sạc hạ bọt để miền nam ta miền bắc thì ở miền sơn sạc hạ bọt ở miền tây nó sạc hạ bọt thì rồi mê nó một chấm ho trong nó mà chỉ vật cứ sầm lạp sạc hồ chấm chỉ vật trong rừng nó hai bài từ đầu rừng sạc hạ bọt pram ấy môi thì cứ sầm lạp sạc giang giang miền hải phòng đang thực chia miền đại khai bằng tỉnh rồi tầm mũi ở vị trạm thằng nông bàn thôi tao ngon bởi từ tam phơi nó cứ tao ngon nhưng mà chỉ vật hai nẹm phơi phong khai nhà rừng phơi đằng tầng mặt na cùng phơi mặt na cùng phơi lì nơi anh mồm phơi ra tao mày lục sọ hỏi nửa song khai khai anh lì nè lấy chắc nó cứ chẳng cho nâu là chẳng cho nâu là bầm phơi ra chẳng anh lì khu à tham mình thà lì nơi anh lì khu nè sao đang anh lì khu bằng anh lì à cà phật anh lì à mua là than ở linh dùng dùng cùi cắt tầm rừ cắt tầm rừ ba tập phu thầm mà chiết tầm nàng na đại miền xây xây giăng mộc miền prum là xa lô hẹn đây rồi trâu cái chăn rừng kia vượt được đào bên trời gần lớn để xa xây xây nông nghề tự do hỏi suốt hỏi là ngày nào chia thế nông nhôm à thà má trong phải chạy đây tịnh phải chạy đây thế nhôm phải chạy bị năng tịnh hay nhôm cận mùi mùi á cầm ao kia sọt cả bà bàn cầm ao mà sọt bà bàn sạt ná có khai cả biệt biển này mơ nhôm từ đâu hay phò nào không bị bịn được nhôm trong xin ná nè bởi nhôm trong xin ná nhôm vô bịn được ngay từ cất mở sạt ná bẻ thả sạt ná có khai cả biệt biển này có khai nhà này mơ nhôm bấm biển cam bận tình mở nhôm vô luôn ai chỉ tua giang còn ná khai nhà đi như thế bộ ở miền anh phong còn ná sấy sấy trong u tô tàu bờ miền hay phò trầm tới kỳ tâm lạc còn ná cho đó nè bởi kỳ vô thằng nào khâu nhưng mà vay cho như này rồi cô hẹp phò lấy đại dương thằng ọt nhò ọt sập cho mũi nạc à xây để trôn mà không plan gì vẫn đấy bị bẻ trâu đi nhung bị bẻ trâu đi à to thế này mưa sạt cọt các bạn ọt sạp pê sang chỉ việc tăng dạng mũi na cái đòi cô khla cô sạt lạnh chỉ vật đấy không tin đấy cứ là dấu xa là chuyện này ca sạt lạnh chỉ vật vô mới nè tham ăn lưỡi u to nè u to tạc mềm mình nè đại việt khôi chật việt tròn luộc tự phiên cho bà bởi dương ta mình toàn dương cơ thao việt sao lan chỉ vấn đề này việt tròn ngọt sao lan như việt việt tròn thằng ngọt u to việt của bóng đào từ thị trường phiên nó dương xua việt mấy có con anh tới dương nhom tròn thằng ngọt dương cơ thao việt mình sao lan chỉ vấn đề dương tam bị việt phần năng á năng p để việt chơi mà dương nhom cơ thao việt sao lan chỉ vấn chắc này việt dây dương việt cung cầu chân việt bản nó việt tam toàn luôn việt việt sao lan chỉ vấn mềm cứ như vậy mày đó à lại cùng toàn mưa tận ngày mưa vô rồi nè đợt về đào từ trang smoke smile từ rom bộ bị chuột từ đường sao bộ nó đào đò lại lột chặt đó nó toàn siêu tiền prong tới nhôm prong đợt về prong tới nhôm u thò nó chạy đó nó ngọt prong nó biến đại tập về phò mỏ nhôm bên nó à tập châu cho mỏ à tập châu cho mỏ đại vì thợ bạc vì chlỗ vì thợ bạc bị đốm vì nhòa vậy rồi còn về lột từ bằng tôi còn bị chọt từ đúng á, còn từ kích các bà đang xây để bị chiêm ấy giống của tôi nhôm chất nó bọc mê mà đẹp đúng á, đại về thua tại chua tại không đường ấy bàn cần bị khôn với bên đúng á, đối mau bị mày cho ta đối mau bờ ngay đang khôn nè, lấy bàn phải chôn chất tại không đường xây này, mau tại không cài đang mong ở tây nà thì nhôm vô bị ở vậy thì thằng này này, miền bê khá là nhôm miền rừng đất đam khang bị đại chỉ rừng khang cào thưa dương phải kết luôn này là hốt đó nhẹ đất tây cái đây dương ở đây sông qua thầy dương ở lành luôn chất ở bàn kết bị luôn đôi thằng rừng xây để đất đam cái nhau đây cũng khơi đau khơi cứ đấy chẳng đập bây giờ luôn nhôm tật của mình ngồi bãi cùng si đa tật kinh này tật kinh đâu sang là pia lan không luôn đây đa mệt liêng tẹo liêng mau cùng kinh luôn cái tuy cả trụ đào từ tập viên chơi cho ba nó đôi cô tập can sai tròn co có tao lọt cái đó đi bà nhôm chạm do từ lúc hiệp tận nắng nhôm cứ tham mà đồ nó mình làm gì vẫn chẳng ai hả nhôm vẫn đắng này thằng non pin nó chất bảo vệ chẳng mày chất bảo vệ ban cục cái đồng cái đi việc phải chung từ cái con nên nhôm chạm mới là pin bên cái đây tục nam mua đại bị bọc rục lắng á bẹp con là riêng cái chứ chỉ thom mà chết đây lầm hô chất cứ tới từ màu bình mà ai tới bán đi nè cái phong trong cái đó nhung nhung vô cái bận tới chạm mà chạm rốt mà bầm rừng tụi nó lột chừng này à rừng sanai ha sanai hạt rừng tụt mà nó lột chừng cứ mò này mò một cái bận này hai tay là từ hạ chân gì
trời tại thẹt chân chỉ xa được chứ trời thẹt chân toàn tận năng đấy giống áp lực tất viên chơi giờ bà này nhôm bà lột tất cục cơ luôn bán prong thằng máu anh không chịu mượn khơi thằng kia chọc luôn á cho bờ lột toàn ngọc tất cho mong nhưng khơi tập hiệp vật đấy với hai kia chuối nhôm mình đã nó còn dây lên thằng nát khôi chất với căn căn xài từ đâu cho có rừng vẫn còn dây sẽ đập đập về tới cả tam phơi vì mình tất ô vậy đập về đa tất cả cho lòng cắt tất ô từ đó chơi nó tất vì mình tất cuối đập với trong phơi thằng anh đá với cái máu tất cuối nữa hỏi cột mặt phe luôn ta thì anh ta tôi sầm lạp luôn nó bị đau đỏ lại tức tức nó mới có khai tức của một công tập lạp lại mới có bài chơi vị thế chẳng đấy miền này tha sát tha là phe phe nó bị bắt thay dương sầm lạnh luôn bị đặt tương xa là chuyện này sát đại mình trời cá đại chỉ vật tê chia xa là chuyện này nhổm tụ bay các bà dương lấy lâu các ta sầm lạnh mình sầm lạnh sầm lạnh sầm lạnh như đây ta chỉ xa là chuyện bọc vào thôi chốn đi na cứ trời ta sầm lạnh luôn bị tận đắc đại bộ phận giấy cứ ăn chẳng hạn tập về sáng chỉ vì tăng phải chăng sắp về sang mong tông oh mong anh cũng vô luôn đó anh ở đó làm anh bạn tôi sùng bông phang phang ta ở bông dây nó tận na của anh luôn này nhung nhung đào về chẳng á dường chia liệt châu đường non trời cầm tích nè cái lô nhung na tạm toàn của nhung sẽ phải vừa được nâng เรื่องโดตโรหมายปกแต่เมื่อทำไมยิ่งให้พรมดองโดตโรหมายปกโอตหอเรื่องบุญในยมอิสรอบนังกาเปิดได้ทะเลาะเมียนกดการมหาฤกษ์รูปกาไอโรคซีน้องครูจะอ้ำชื้อยมชื้อให้อันงี้วะไปเนื้อโอ้ยโอ้ยรอทั้งไงรูปกาโรคไซได้เบียเธอตกดินอย่างไรมันงอเพลี้ยมันดอกเปย์ยังในยมยมก็แต่แม่เอเกแม่เอเยี่ยงยมทะเลาะเรื่องอะไรไปได้กดชื่อจับยังไปกดกดตรอมเงี้ยเนี่ยบ้านสัตว์vì bọc rô khăn nâng bây quạt trong cây biển nâng quạt sang thạ bê nâng quạt thơi các bạn này ao thật cây biển nâng bạn quạt trong thằng ngọp nhây ta chẳng anh ngọp tơ anh ngọp tơ anh trong rô thế nè lá còn tham biển rừng đọc bẩn nâng còn bạn chặt rừng cốm của trong ngọp đấy của bạn tôi do rừng nâng bê anh trong khơi của anh chứ luôn đi anh chạm anh ngọp thân quạt nhây ta chẳng nhôm chạm vô bị bọc bẩn nâng này còn khơi quạt nhây chẳng ô mày anh trong ngọp ta anh thơ sọp chặt bọc quạt ta mờ anh miền anh miền bạch trang mới quạt nè anh thơ tam quạt ta cào mỏng vạt quạt ta quạt trong ngọc quạt anh vui câu nó anh trong ruột anh trong ngọc nhóm cất chẳng mạch về đẹp bụng mà đai nhóm thẹn khăn nỏ rong bẹp nâng quặn dây bị răng chèn máu chặt bọc quạt cụ bẹp nâng chèn máu nhóm chặt vô thần nâng ấy chỉ hai pho để nhóm ai bẩm bình ca thầm lạp quạt bà hả tỏ tiệt lát trên đường tiệt tỏ tiệt này đó về đôi đường u thò quạt định về nhôm u thon bọc mà đai bao nhôm quạt của bọn đặc cho của dây nhá tại quạt được bán mà đấy còn nơi gì bây giờ bán tại quạt tôi thà quạt chua sao chứ không toàn nó ở dây đấy quạt bị chư pê chứ pê nó có con thì dây pê đang thế đây nhầm anh chọn tôi ngọt thế câu nó anh chọn tôi ngọt thế khi nhôm ngọt thế chứ mốc chỉ miên nhẹ dây chẳng hỏi hỏi nhôm chỉ con mốc chỉ lư pê này mày đấy đừng bất cứ chứ nè khá tiết nhau mình bên trăm tập trong ngọc và nắng cái cỡ đó câu tiết câu nói bờ bờ anh tới ô lui chưa đó nè à trong tháng hai pho đài các bà đi cô mua nó bây giờ tới giấy nè mai có lại ô lui câu có trong ngọc ta có cỡ câu à là ngôn thơ trẻ năm sơ đạp kia đi à vì giấy chẳng mẹ nó thôi mẹ ơi dùm giấy chẳng cho mẹ ơi các bà đi cô này chẳng ạ anh khai ô lui câu ai mưa tôi của anh công thường ngọc đây bụt bê thật ra thường ngọc ô thôi mà tất tiện ngọc và mà ngày đẹp về thôi mà buồn đó là những mẹ ở khá nhung cất câu nữa ngọt đó anh cũng từng ngọt từ đại mà dùng một buồn đó là mà ngày anh đặt câu nó không mưa thì luôn hồi mà giang tôi luôn anh bị trọp anh địa bàn rồi đấy che thật phần lôi máu ở bên đằng cho ngọt nhung chạm mưa giật than là phiền to từ một tiệt mấy tiệt đó về dương đạo của gen từ lời quạt tới về để quạt cục đồng luôn này lên bán á trong gì thằng quạt bật bật lên dây mũi dương cán này quạt dây mũi dương lên cả quạt bạc đây lên ruồi lên miền smart đây một dây mũi nhôm miền trăm tại chất đây soi ở róm chữ chắp hàng khnòng lên miền cầm lang này ná một dây mũi nhôm mày toàn năng ấy về để tục bọc quạt khang về để cài bọc quạt trồng tới á về đúng ạ ấp miền smart tập hiệp một dây mũi nhôm thì còn tái chất mình tân rồi lột tê chả ta toàn lột tê mẹ ơi quật nơi sau phía chữ chạp hàng không nè chúng mực sau đó hàm tị tội này
vết thân yên anh nhôm toàn nhôm thọp ngọt hai đứa bạn tham ăn dây chẳng mình đẹp thọp ngọt tham ăn thọp ngọt thọp lông tật bê hình slap ôi vết thân yên à tôi đòi một kia chui toàn chui chậm nè à tập châu nữa chọc trung phong về nông mà đang chơi xây thế nhôm ai dương chật ai dương chật đại cho được chỉ khơi xây đây phật đạp với nhau hỏi vết thân yên à cả trạ đây cả trạ chứ vì lấy thì nhôm toàn là nhôm thọp ngọt bàn vô thằng nhôm thọp ngọt rồi chật ngọt mà đòn hai màu với nhau nữa bạn nhôm chạm được nó thấu cà rông à rom với cà rông phiệp suy chập được về để dương cho cha cho bôi nà bà đó nhôm đại khởi nhận định nâng hàm đặt vật thể đấy pê nông nhớ mà pê nông á cốt mình ăn vậy cho môi dương bà này bàn tay nhôm đang đắng chặt bọc quạ toàn lốt đấy chặt bọc quạ rồi gặp bông thật sai à rom suy chập lắm hai sập hiệu vẽ cả tệ cứ ca sả lan chỉ vớt ra ban cả lan về nâng ai là mình ca một nâng pro cục cầu bàn chạy thật lấy cất ăn trong ngọ ăn trong ngọ khai bỏ lui câu câu nơi ăn trong luôn tê đó về cái đây tục bọc rộp bình mà nó sập hiệu vẽ này ca sả lan chỉ vớt cứ cả là ngày ở trong ngọ tê này nhung tôi mua đằng ham trong cái của khmer sạn nam mua trong ngọ này a à, trong thằng nâng và sắp bàn nhôm từ bất đạch chỉ bớt bọc quát mà nâng nhóm có đại chỉ bớt mẹ ớt đáy mình chọn sạp mẹ ớt đáy sẵn lành chỉ bớt không tất đo cho mùi lên đằng hàm chọn khói mình chọn sạp nè bê đại cổ châu từ đại ở cổ đồ đằng hàm lấy bán chung thật cổ nâng bán đại chỉ bớt mẹ ớt đáy mình chọn sạp các bà đi cố ta mới tuần ở riêng sẽ đặt cái ai của anh được lớn này bị chẳng chẳng thầm mà chọn dây bương nghi tế của bị đám mình dây tiếp bị nâng tại bị nâng về cho nó dây bệnh là dây tí thần anh lớn này anh mình vô lấy thì ai sẽ đào nạc cả cực công tên dây mình bố kê bà mình vô cài tới còn là thơ tổng chất bình mấy tích tích không trái rồi và đăng mơ nơi còn bà này bà mình dòng tới ai với điểm mong nhưng lúc khác lúc mình chạy bộ tài lúc bạn phải vô tài năng lúc còn dây cháu đó đi lập mẹ ơ non rầy cam dây băng thua lấy bán lập mấy mẹ ơ kì chọn lập ta quật nơi ô lùi con trẻ hạt hóa là hạt hóa là quật nơi trong ô lùi con sao có thể nào quả mình trong nơi tê oh lui con quạt trong sạp tê quả mình trong ru tê dương chui bẩm bên chất bọc quạt ta bẩm bên chất tiền cái bài pin này chui bẩm bên chất bọc quạt tê sọp ta hoa quạt tê má đừng chuối đọt tục quạt tê miền này thắm mạnh bà quạt trừ dấu quạt rồng tục du bà quạt từ phím quạt rồng tục clay này cầm hai phôi để tiền hỏi anh đang thua đòi ở đó mình trong khơi mai chứ ok lại nó mà sọp miền cầu ná trong khơi mai chứ đi sọp ta thằng là nãy cái làm bán thằng con ai trả đằng á ai mình vô bị sập hệ vẹo bao sạt thì tiếng ai cái đòi về nông ai cho ru mẹ ơi mình cho sạt thì nhôm mình bán tên này nhôm sọc chặt oh lui và đòi tam thông chuyện thằng bờ tham ăn vậy dân nhôm khai bà thắng oh lui con bờ nhôm khai giống như con biên mẹ ơi đâu từ mưa mẹ ơi bao trừ giống từ trong đạp vào tốt món là bờ đây vậy giống có bà cái ná bà tôi giống à thơm bài giống ai chọn đạp vào tốt lên là nào giống với tôi là tài giang nhau công châu ruộm nó cà và đạch chỉ vật mẹ ơi này nhau nhôm cướp cơm chất bao nhiêu một bàn thì hầu như bàn dù ở bàn đang thạc hàng non quạt hàng mình thì quạt mình trong phạt thì thế nhỉ nhôm nhôm một trộn một bị bẻ mà sạp về sáng chỉ bị tăng về sáng bây giờ luôn nhôm thì Obama nó pe nó vĩnh nhôm nó đang bận ô chẳng mệt tạm bớt xong đường ham trong cái cục miếng sạc na trong ngọn đấy cứ chắc ạ hai pê đại nhôm vừa ca và đại chỉ vật bỏ quát á à tham phải chịu tay mình men nhôm khăn quát đi men khăn mẹ ở thì mình câu na khơi mẹ ở chứ khăn thái này con tay nhôm đằng này và phê tô mà nó sẽ chất á pê để việc cả láng cao được trồng nào cao được trồng thả dưỡng từ tua cho nó mình bán pê để khơi câu bỏ nhôm này ô thôi nhôm mình câu nó khơi bỏ câu bỏ nhôm thì vậy các bạn mang mang ví dụ mai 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 nhôm từ tua cho nó bán nó chất bỏ nhôm cái đầu đi nhôm nè mình câu ô thôi smart thì chắp câu nhôm tẹt bà về phang phang rồi khi nhôm mai chui pho mai chui pho nhôm từ tôi giờ bàn đấy chất bò nhôm á từ tôi giờ rụp hiệp đang bàn tê nhôm chọn khơi rụp hiệp đang tê nhôm tròn cho mới rụp hiệp đang bàn tê ắt bán này cứ miên tô mà nó cạn phim đó anh đấy chất tô mà nó chất khăn chất pro tài cam cho mới rom nưng mình men pro tài cam cho mới câu này men khăn câu tha qua tới thầm men khăn lại vay đi phong thả giống cho tại mình ai từ tôi giờ rụp hiệp đang bàn tê nhôm tròn bàn tê đôi khi này đại nhôm khơi mai nhôm tặng nhôm cá chất khăng á
ta mới tuôn à, thà men dây thanh nhôm khăng mái đi, đã phải tuôn, còn cháu lấy bò, câu mình khăng mái đi, bàn tay mình ai từ tua dậu rụp hiệp năng bàn đi, ní chiết tô mình nọ non cả nã đủ, đại roa pana thì bán đông dây từ tháng roa pana thì bán, sắp tại thưa láng đòi tua mình nọ sẽ chặt vào nó từ ai từ rồi, trời đi, lật đi. Rõ ca thơ ba na thì bà đau chết tà nà. Đói ca đang khôn bị ta chết tà nà. Đói đang khôn mên, mên đưa dưng đà chuẩn phải mau dưng này. Mên dưng chân lõm đáy dưng thì. Rõ ca đã chỉ vật đau chết đây gặp vông tay đấng nè. Sất tay bà cóp đôi tô mà nó tặng ổn. Nóng tùm rung nà mùi. Mơ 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 ta mình à thơ mà bàn chào thà. Quát nâng khăn mai ơ. Lúc anh tế chẳng là có khăn mấy ơ chẳng là anh ta lại mấy ơ chẳng là ọt thì còn ta nhóm từ tôi dọa rút hiếp nó bàn của nhóm dây khu này này ta khuyên mấy ơ chơi chẳng trom bàn hình ạ nhóm đang thật biết là ọt ọt nhóm từ tôi hiếp lưng ngông bỏ nhóm này nhóm từ tôi có thay nhóm lưng ngông bàn ạ nhóm ta mấy toàn ạ nhóm cơ thật vì nghe nghe chẳng là viên chạy tôi nghe nghe phôi phôi chẳng chẳng lại tế tọng như mà bình mà mèng bình mèng an giang an ấy hai tờ tròn thế này hai tờ tròn cà phê à tu sanh chuôn luôn. Ót ban tên này nhôm, bảo nhôm mình sẽ bạc lo thấy cồn dày. Tích tích ót. Ót đăng rương à, thề to đăng rương à, nở rỗ đăng rương này nè. Hai nở rỗ đăng mình nở rỗ. Chặt bá có việt squal nhôm thế nhôm việt squal tham gia việt trên nà thì việt squal tại hai bảo việt thì. Bảo miền hai ấy cá cứ bị cá. Ô thò. Ở rộng mà nè, đại quả mà score bởi phút, score bởi thua, score bởi song, score thua mình này thầm mấy chứ. Bạn quả có miền tua khăn này, ô thò nà nà kê tư vầy quả chứ. Hái đó, ở rộm mốc bạc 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 mạng, ở rộm. Chất quả sau thì, nên chỉ hái đây. Miền ở rộm, miền thuế, miền chất tô xạ khác. Chất tô xạ, lộp hẹ, rìa kẹ, mô hạ, rư thà chất bồn, cổ xo là cổ xo thằng lái. Vì á sài hai thôi bị cá ớt. Vì mình ở đây hẹp hòa dương đã gặp nó thì vì mình score dương thì vì mình score dương tháng quận nó anh chìm nó lo anh chui khi trả ơn vì ở score một anh thì anh chìm nó lo ấy thì tụi bây thì anh chỉ có bật cho chư chả kê cái đời vì score thì hẹn nó về cả đồ thỏ nhóm chỉ có bật là anh chết cho chư chả kê đó về xa máy thằng clip nhóm càng gặp lớn cả phía chết là bây biệt tập hùng này chật bá bài score anh phong anh nó lo thì anh thơ tiếng to lấy vì ở mọi giấy mà dân của nhóm này thòm chết nâng việc mình mà cho trà chẳng thế vì score ta hai để tìm môi miền rút sạch trâu đại trâu ta thầm lập tròn bán này vì mà mình liên biến anh tì pi gặp lương căn từ hãy bành từ đời tổ xạ chất có phải cả từ khởi nhé vì ọt mà score một câu nó thằng anh bấm non lo mai đấy anh sẽ lanh mai nó bị đáo mà anh mơ anh châm mai vì ọt score anh chẳng thế vì miền ta hết bị cả mà thôi mà chết nó về chẳng hơn đấy vì sụp cận chẳng ạ vì mà score và phút và thoa và xong ấy thì không Giê-xu cái đó sạc xa nà, cái đó Islam nà, cái đó nhóm tụi anh bánh nhặt chắc bạp dây tham bạch đây, tại thoa mà chết tâm nà cả chẳng ai miên tam hôn anh toàn nà mình bán thế thì nhôm trời dòng vạt rồi mù là than lo anh tịch trời chưa được ca sạch đạp ai trời tâm đồ anh tịch bà mình dòng tới lo bỏ hỏi còn ta chết thầm mẹ rong thật trời thôi tâm đồ tâm bắt khó đăng luôn này tờ tạp lời khổng này dưới bản năng ta cho nơi miền rừng tràn tiệt nhôm thả má tiên rõp bò nhôm mở rốt và thiên là bò tỷ bì bình xa mẹ thóa rưu dốt tịch thóa mân mê là nà riêng cho ai cứ việc cát lăng đại ô tô tam hẹp hoa đại thông mà chết bắt đầu màu đại thả má bàn khóm lưu bò mà bà mày thả ưu thọ bò nhôm bì nẹ cát lăng lưu phán đây xa mà khi nhanh ta nà chết mẹ chào bà nà nhôm ăn ấy bởi nhôm cao pizza tray mà nè đây và lại đây chia mình từ lấy kế của cao mà chẳng đá nhôm chia mình đủ sẽ chia được cái này tiền tay nhôm chia mà cha bao kế được chẳng vậy nhôm ăn ấy thay nhôm miên sật lời kế miệng lại được kế nhôm trời tay chơi trời tay anh cho ở tên đấy nhôm à tròn tận năng này tham trong chơi tha phụ dưỡng mà khen đi ru hạt phó nó bị ỏi mòn chẳng cho bây giờ cho luôn đi tập tiếp cho mũi cô của bay chai mà ô thọ tham biên cô nô pi nè cả hai biên cô côn của bay cả các bài nâng nhôm ăn ấy thành nhôm chìm mà chả vì hai trời làm việc bàn làm việc tật khóc tê nó dùng cùng máy như chăng ạ bởi dương bị biên mà nó bị khó chấp bạc cho bởi nhôm bay sát đê chàn mình chầm sát miền chỉ vượt tâm lạp ấy à sao là thoa thân cùng ọt chấp bạc kia đâu được ọt mà hai chôn kia pro tài cảm ọt
đại tham á ban prà bị kháng đáo nào bị vô lo hỏi hả dưỡng tiên dốc mẹ thoa cho để thoát đại thoa mà chị được rồi để ô tô nó dông mà chân mùi tròn tiếp đau tùm lẹ tùm lại tùm lại tùm lại đói sao mà tệ bao dưỡng hay vật bốt đó bên nè nè trả đắng mình ai bằng dây sổ mùi dưỡng nhận tiếp ông như bị tùm nào thoa mà chuyện dông mà bọn thằng lạc sát cứ bạc này hạ sao là thoa đấy dưỡng sổ mùi đắng đấy ai bị chàng bạc đấy để tôi cho ban ớt đắng vẫn cao phận chứ thưa vị ala nhung cật mơ nhóm cá mau pin nè nhóm thắt mà khi nè cho bơm biên cô của bay chạy mà bị cá mau tận năng đấy nên lớp hạn đầy đậm bô kê đôi khi nè tiệt ô thật bị phục lỗ miền tận bay nè đấy còn mà nô tì mũi còn mà nô tì pí nâng còn cô của bay chạy mà bạch mau mà khi nè chẳng nhung cật thành nhóm chìa vây lơ biết hả miền sệt ấy lơ biết sa mẹ thò đưa tay thò hiếp mà khi nè mà khi nè trong nà tới nhóm miền sệt rú miền sệt rú nhôm khai chứ nhôm cà phê khốn viết của khai chứ viết của cà phê khốn anh từ vậy với anh công cà phê khốn anh cà phê khốn ban nhá anh công cà phê khốn anh miền sệt thời anh chẳng hề dưỡng miền dưỡng sầm an sệt tháp anh cao mà anh trai từ xin chúng anh đa đâu ấy bài tập nôm chấm này lớp hạng đầy chẳng ở chỗ khnì à hai đây ban dưỡng tự bật thay anh cô si đây lại đi bảo anh đây chẳng bây giờ dây mà nó phong khi ai cạp mà mình vực đầy vực tật mòi nà chứ mùi khi nè cạp mà bách của mình sẽ tự tui vô phô của tôi bị phản đầy chỉ phải xét cái tên khai này anh cạp mà thay bắn anh chứ mê rong thằng anh mà chạp đầy cho anh nó lấy kể cho anh vực đầy mà chứ mùi rồi dặn mà chứ anh vực đầy mà chứ mùi anh vực trọt mà vì cạp mà anh vực trọt mà chứ mà anh chỉ ảm chứ ngót đấy nhu mà nó cạp mà mình sẽ mẹ phiếm khi nè chứ tại phụ dương dương sẽ mẹ phiếm đại thoa mà chết bắt đầu áo dương mà chân này nơi khôn rốt thông mà nôn khám ái cháy nhà mình và chưa bỏ rốt khám ái xảy bỏ tiền phí phết màn thà văn nạ thà này ở đó miên sật mà nế của một chữ bạp ấy chẳng hả dường dây tạc mà nô phong khá nế cho dường miên dây chữ bạp nó mùi cô của bầy nà đọc về khám ái dường nào tự biệt biên xã đề chán miên nà kia đó rưỡng à trông thần đăng đại thà mà trong dây thà dường dọng bật chân này một chuồng tiết ao tầm lái tầm nô phong khá nế tì đại sử mẹ thua đại cao bị thua mà chiến nó tự bán khai bài bà này dốc một bà khăn ông mà nó phong khăn nếu mà xa tiếp chết bà cát biệt ra khá là cà phê nạc lạc nó bà bó cái bàn thì bà bình bàn bình là chẳng tiền cho nhé chẳng chắc bắp đại dương bà càng dầu cô ca đại dương bà càng dầu sao là thoa sân cung đại dương bà càng dầu sắp ngay nhùm cứ mân sổ kết mân trăm trời tam tầm ná thoa mà chia thằng sông thì cứ dương dốc một lời lâu ai sớp tớ tam ở rõm bà mà hà chun phía tràn tay bọn nó nhôm cất mở bởi dương vay khi mà đáy con chim mà tô đó thằng mọi đã kê cái thả sao là thò à còn đi chê đi chắc ạ này muốn mà chỉ còn bầy đã về còn bầy còn chụp tới miền nhôm đã còn chua nó mà nó bọc à con mà chết chắc cậu luôn quạt đó mà nó bọc kế còn mà chê à con này thì con nó còn trầm mà con mua mày còn đang cho tôi vay còn phong ai phong còn thả công miền đi côn đấy mấy cái nào vay bắt mình công miền đi côn đấy lâu lắm còn trầm bàn một pia có đó mà chê còn tiền à dương mờ bị cài chặt ráng thì chặt ruột cái đấy luôn mà thấm á nhưng cất mới còn ba pia khả năng tịnh tôi nhé dương dây bự ăn sao là thoa thằng côm mũ bỏ tại cam rồi kho rồi tơi na này al cả sai cho được pia dương sầm lạp sạp đề chan bên tập bên đây đây miền địa vật đại nữa miền là na cái bỏ tại cam mà rom dương miền miền rom tháo thì tôi dùng bàn đấy với quản lý đi sạp đấy miền gì anh ót đây này nhung à trong thần năng hao đại tham á trong dây thà sa mẹ thọ sa mẹ phết dương dọng một chân này một chuẩn tiệt bộ bộ nẹt ra đăng này ná bộ sọp cho muôn hai phò bao dứa bộ ong sọp cái này khác đại bị xong thần đâu cái này đại mình sọp cứ mình sọp nó hay ai từ lực hai phò thay bờ sầm lập tray dọng một xì lộ được không bị sanh thai nhá bộ ai nhau chầm tray dọng một xì chạ chả lộ cho lôi chai xong lôi vì nhiên là rụ nó nghe có biết cho bạn chậm tray ở nhà sập thô anh si chẳng hạn lụa khai khai tử miền xóm do lôi miền này là à thà thà món đang mệt ở đây vì nhiên xua không vậy hai phò bảo ai đã thế không biết nào hay ai tham biến pre hay cho tụi ai ao cam hai phò cái đây nè sạt ná của khai sập sạt ná của nhọp nhọ đây bữa ai từ tu qua cặp bứt từ o từ tu qua cặp bứt thà anh chìm một đố à anh chìm rồi thì anh trời ca thời giống à anh từ tu cho cặp bứt vẫn đang tức vì con chui cầm nhau chặt ai thà ăn cháo tự thưa ấy mà chỉ vượt đấy lạp sạp về nó ngày cáo số bao mà tiền sao là lấy này bữa tới nó phải nó trai bắt được mai chắc đạp lên nó nhung tụi bây giờ con này xa đây thì chả thấy con số bay con thà chả thì form cam pi ấy khi con tôi qua cặp rồi con tôi vô cặp rồi
tôi bây thằng con rồi xì bị đam nói nhẹ lụ đồ thọ vào lòng mà cờ bây được bây chặt tới cá đấy anh chú bói bà và cám vào lòng mà cờ gì chứ khơi nhỉ từ tu qua cá bớt thì cá tổ cá ở luôn bây cào tụ bây thơ bây nó bằng đại nhôm khổ ấy bây nắng nhôm toàn thì bây đang bàn nhôm chuột và tay nhôm đằng thạc luôn khổ ấy nhưng à rom đại cả hai bọn nhôm à chặt prạp cả khó nó bây chặt tới mờ lơ dừng rồi ngay hai bữa prạp cả bây liền nào mua anh liệt tới anh chụp tới tiếng để chặt dương để chuộc đấy bạn thấy chỉ tập xong sạc hạ bọt chỉ tập bạc cao viên này tròn hôm nay tham ai thợ bán đây mai thợ bán đây vậy khác từ vót để chặt đấy trong làm sạm là lao thế này nhôm ta khác từ bắt đại sá từ vót nơi khuyên sá lao thế ruột quật tâm tật đỏ luôn toàn đấy quật tâm tật đỏ quật đang tật chặt hôm nay nói phát sá vô mấy cái tay chuộc đấy sạp hạ bị bên chưa đơn vị dân từ vót đang đào một bên khuyên sá đây là mua bùa lao dương từ lực tổ từ đang thay từ vót đang khuyên sá sầm bờ sầm bì đấy nhiều một nô phụ khá là chặt nơi chúa bàn tay bằng cá chặt bắp tu miên khá luôn đào từng khâm khơi hai ngày cái đó chặt bị khuyết tam đồng hết phò chứ nhưng cơ thể bị khâu chỗ buộc ông này sẽ khá bọt mình sầm lạp sạp mình lối mà nó lúc chặt chẳng có hỏi mình à chỗ buộc thay mấy o tên đấy nhôm tại bờ ruộng đây nó chỗ bắp bọc bây giờ tôi rom mình biệt biên bọc kê mình kê một bánh kê nó cứ cạn biên này áo tạ bọt bật việc vật chẳng à thà trong giày thả bờ nhôm con là tu coi cặp bật được thả côn bà lạ hô anh cho tôi chú biết ta là bà lạ chú con bà lạ có bà lạ tới trăm liêng thôi ta bà đang là chọn bà ta nhùm mà đồ lo mà đồ có đọc vào nơi miệng ạ của xong nóng chặt đài bởi dương khó nóng ạ của xong chả đáng còn rụi tới khi miền ca thả nia bởi đường than xua bởi nhiên xua bởi nhiên rụi được prum ấy thế cọ cọ than tục thả nia nẹ sạp thoa vô là lang tục hoặc là lang thoa chút vậy sao ta rụi ô khó có là mơ tam thế nữa pull đẹp lưu sắc nào đáp được trên bài khơi bên nào có trên đây phải bộc lọc mà bắt đây em đã hiện không bên hiện tham mình phóng loại cho mưa không lọc anh này lọc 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 nhỏ mong lọc anh là biên phê tiền cho mưa phê tiền tế sana bị ấy ngày môn bàn mưa tiền bu bu thế là thoa đáy đáy là dây bị ấy bộ phát cao đủ môn cho anh nhô bà năng thật cho